Итинтэн бохтол, сыҥаһа мунньаҕа суох дьоно. Урут ким да буолбут, кэм сомоҕолонор сүрүнэ. Тугу гыммыта, сүбэ быһыытынан буолара. Көр, оннооҕор бу туустара көбүүтүттэрэ олох олорор баҕаттан охсуһа сырыттахтара. Саатар бастакы биир да көмсө киирбэтэх, онон хаһаайын киэҥ анаара ордук алдьанан иһэр. Манна туох барыта киниттэн тутулуктаах. Онно! Бүгүн бэрдэ суох күн саҕаламмыта чахчы! Билэр аҥардастаан ыарыыга сабардыыр, күөмэй күн-дьыл барыта киниттэн тахсар, барыта кини дьаһайар. Онно! Бүгүн алыс ыраахтан эргиллибит, урут халан аарсыйбытыгар хаһаайын саата тыын ыллара түспэтэ. Киһибин кииҥэ наара, куотуйан-куотуйан баран соҕотохтуу төлө биэрэ. Айаммыт улам бытааран иһэр. Онно! Алыс көстөр ордук сири эргийдибит. Өссө даҕаны иннибитигэр түөрт-биэс күөс сир сытар. Хайабыта үҥкүөх эйдэ! Онно! Төһөтүн да иһин, ханна эрэ син биир бу уһук бүтэрэ баара чахчы. Ол туундара бүтэр уһугуттан мин ахтар төрөөбүт тайҕам саҕаланар. Ол кэрэ дьоллоох дойду хабыйар хаба ортотугар кыракый балаҕаҥҥа мин өтөр иччим охоноон булчут ыта доҕоро суох соҕотоҕун олороохтоотоҕо. Бу Байбал миигин кэлиэхпиттэн туораппыта, куппун-сүрбүн тоһутарга санаммыта. Онтон бу аттыбар төһө да атын-атын майгылаах толкуйдаах буолларбыт, төһө да сэттиэн сэттэ аны ыарык оҥоһуннарбыт да, күн ахсын биир наартаҕа көлүллэбит. Бары бииргэ орҕолоохпут. Көлүүр ытын ыар аналын наарта тэҥҥэ үллэрэрим. Ээ, миэхэ өссө син да. Мин маны онуоха маныаха эрэ диэри тулуйуохтаахпын. Онтон миигин өтөр иччим охоноон мантан кэлэн илдьэ барыахтаах. Арбаас! ыйан, эргэ суолу-ииһи уруккуну барытын хаһан да туох да буолбатаҕын курдук саба тибэн кэбистэ. Туундра хайа да диэки көр, хайа да диэки хайыс, биир кэм иччитэ суох үп-үрүҥүнэн туналыйан сыппыта. Кустук Николай Лугинов 79 сыл Тикси. Уол оҕо төрөөтөҕүнэ куруҥҥа суор үөрэр. Бу олоххо туох барыта ити саҥа ситэн иһэн кэртэн суйдаммыт сэбирдэх курдук быстах аналлаахха дылы эрээри, эмиэ туохха да бэриммэт, уларыйбат өрүү кэрэ кэм баар ээ. Суор Николай Лугинов 1980 сыл Аллайыаха. Аҕа народнай буруйааччыта Николай Лугунов айымньылара ааҕааччыны сэҥээрдэ, долгута туруохтара. Кини айымньылара кэнэҕэски да кэмнэргэ саха литературатын көмүс пуондатыгар баар буолуохтара. Николай Лугунов кэпсээннэринэн Кустук инсценировканы көрдөрдүлэр. Намнааҕы народнай театр Күндүл хоһоонньуттар бөлөхтөрө. Режиссер Роман Герасимов. Суор үҥкүү күн толордулар. Ньургуһун үҥкүү народнай коллектива. Салайааччы Мария Попова. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах бар дьоммут, Хаха литературатын таптааччылар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх Хахан народнай суруйааччыта Николай Алексеевич Лугинов төрөөбүтэ 75 сылыгар аналлаах үөрүүлээх тэрээһиммитин Саҕалыыбыт! Николай Алексеевич Лугинов саха народнай суруйааччыта, драматург, сценарист, общественный деятель, Тюркскай академия дьиҥнээх чилиэнэ, Россия суруйааччыларын союһун үрдүкү сүбэтин чилиэнэ, бүтүн Кытайдааҕы Лао Цзы наукалыы уопсастыбатын председателин солбуйааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Духуобунаска академиятын вице-президенэ. Николай Алексеевич 1948 сыллаахха Кэбээйи оройуонун Тыйа нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1966 сыллаахха Кэбээйи орто оскуолатын бүтэрбитэ. Саха государственнай университетын физико-математическай факультетын, Горькай аатынан литературнай институт үрдүкү литературнай курсун үөрэнэн бүтэрбитэ. Республика оскуолаларыгар учууталынан, Нам оройуонун типографиятыгар дириэктэринэн, Саха сирин суруйааччыларын союһун сүбэһитинэн, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин инструкторынан, Барҕары национальнай пуонда эппиэттиир секретаринэн үлэлээбитэ. Билигин Былатыан Алексеевич Ойуунускай аатынан литературнай музей дириэктэринэн үрдүк таһарылаахтык үлэлии сылдьар. Чыҥыс Хаан ыйааҕынан Улуу хууннар, Уларыйыы кэмэ историческай романнар сэһэннэр автора. Айымньылара французтуу, болгардыы, кытайдыы, польскайдыы, сербскэйдии, киргизтии, тувинныы, нууччалыы уонна да атын Россия норуоттарын тылларыгар тылбаастаммыта. Алампа, Алампа, Бырастыы, Чыҥыс Хаан ыйааҕынан, Суор, Кустук айымньылара театр үрдүк сыаналарыгар спектакль буолан туруоруллубуттара. Чыҥыс Хаан ыйааҕынан романынан 2009 сыллаахха «Тайна Чингисхана» диэн режиссер Андрей Савич Борисов киинэтэ тахсыбыта. Алжир Республикатын культуралар алтыһыылара диэн норуоттар иккардыларынааҕы литературнай бириэмийэ лауреата, Казахстан Республикатын Алаш диэн литературнай бириэмийэ лауреата, Россия улахан бириэмийэтин лауреата, Былатыан Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата уонна да үгүс литературнай бириэмийэлэр лауреаттара. Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Нам, Кэбээйи улуустарын ытык киһитэ, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо. Николай Алексеевич саха норуотун аан дойду таһымыгар таһаарбыт аныгы кэм улахан суруйааччыта. норуот билиниитин ылбыт киэн туттар, ытыктыыр киһибит. Мечел народной үҥкүү коллектива. Сыанаҕа ыҥырабыт. Дохсун ытыстыаһынан көрсү. Саха народнай суруйааччытын Николай Алексеевич Лугинову. Уонна Намнааҕы киин библиотека директорын Майя Романовна Софронова. Үтүө дьоро күнүнэн ытыктабыллаах ыалдьыттар, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Биллиилээх общественнай деятель, Саха Республикатын народнай суруйааччыта, Россия народнай суруйааччыта Николай Алексеевич Лукинов төрөөбүтэ 75 сылын бэлиэтиир дьоро тэрээһини Нам улууһугар тэрийбит тэрээһиммитин аһыллыбытынан ааҕыллар. Николай Алексеевич, бүгүҥҥү форматы бу көрөөччүлэргэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу бүгүҥҥү тэрээһини кэпсэтии быһыытынан ыытыахха диэн этиилээхпин. Ыйытыктарга мин ыйытыыларбар эппиэттээн, ол быыһыгар эҕэрдэлэр уонна нүөмэрдэр киирэн биэриэхтэрэ. Сөбүлэһэр инигин? Дьэ бу көрдүн биһиги бу Аммуоһаппыт аатын сүгэр уораҕайга кэлэҥҥин. Биһиги культурабыт уонна бу искусствобыт кыаҕын бу эдэр ыччаттарбыт көрдөрүүлэрин, ити норуот, эн билэр народнай театрын, үҥкүүн коллектива билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлии хамсыы сылдьаллар. Мин бу Нам сиригэр эн айар үлэҥ туох баар чыпчаала буолбут сэһэннэрин, романнарын бу Нам сиригэр айыллыбыттара диэн этэрим кырдьык дуо? Ол туһунан оттон сырдатыан дуо диэн этэбин. Ыйытыам этэ уонна бу уһулуччу аймах диэн өйдөбүл баар. Бу биһиэхэ намнарга ити Тереховтар аймахтар туһунан номох баарын билэбит. Народоволец бу сыдьааннаах аймахтар дьэ бу Нам сиригэр үктэнэн ити кыыс, кыыстарын хаалларан бу аймах кэҥээн үөрэхтэнэн эн кэргэнин Наталья Егоровна Бу биһиги үөрэхтээх кыргыттарбыт Мария Егоровна, эн олоххор сабыдыалларын, бу кэргэн быһыытынан, эн тапталлаах кэргэниҥ быһыытынан, истиҥ доҕоруҥ быһыытынан эйиэхэ айар үлэҕэр көмөтө хайдах этэй диэн биһиги намнар кэнники ыччаттар билиэхпитин баҕарабыт. Үтүө күнүнэн күндү бар дьонум Сирин дойдум. Сир дойду диэн дьон дьонтон наһаа быһаччы ситимнээх. Киһи суох буолла, сир дойду иччитэхсийэн хаалар. Мин бу Нам сиригэр 80 сылтан 2000 сыл чугаһыгар диэри почти сүүрбэччэ сыл олордум. Соҕотох бэйэм кэлэн баран биһиги төрдүө буолан икки кыыстаах Наталья Горнатын куоракка көһөн киирбиппит. Онтон билигин сиэннэрбинээн эҥин биһи хаскытый диэн ыйытамаҥ элбэхпит. Мен билиэн баай оҕонньорбун. Наталья Егоровналыын биһиги ыал буолбуппут дьикти баҕайы туохтаах, туора быалаах туохтаах курдук этэ эрдэттэн. Ол буолуохтааҕа. Уонна кини миэхэ наһаа элбэхтик көмөлөһөн, үлэбин бэчээттээн уонна аан бастакы ааҕааччым. Онтон мин суруйан таһаарбыппын кэнники бэйэтэ эрэ буолбатах, элбээн киирэн бардаҕа дии. Инньэ гынан кыргыттарым Быыкайкаан эрдэхтэриттэн иккиэн ону бэчээттэһэн, эмиэ үс киһи миэхэ сис көмөлөһөр буолбута. Онтон Мария Егоровна тылбаастаан, ону мин Москваҕа литературнай институкка аан дойдуга таһымнаах улуу суруйааччылары кытта туох да обуна суох Петр Краснов курдук уонна атын да суруйааччылары кытта бодоруһан кинилэр миигин нууччалыы тылбаастыылларыгар Мария Егоровна барытын айымньыларбын барытын нууччалыы подстрочный перевод оҥорон Мин үлэм-хамнаһым онон таххыбыта уонна этэллэр этэ семейнэй подряд диэн күлэллэр этэ. Туох баар кыргыттарым саҥа бороохтуйан иһэн бэчээттээн киирэн бараллар. Бүгүн ити күннэйим былыргы машинкатын биллэ. Ити Мария диэн кинигэҕэ аахпытым. Олус истиҥник ити аймах историятын суруйбут этин дии. Уонна ити Мария Егоровна хайдах курдук онно санаатын ууран үллээбитин, Библияны тылбаастаабытын, саха тылыгар тылбаастаабытын эн туох диэбиккиний? Ити Библия бастакы тылбаастааһынын мин тэрийбитим. Ити тоҕуһун сыллар саҥаларыгар, аҕуһун сыллар бүтэһиктэригэр олох эрдэ. Онно ити кини олох уһуннук да уһуннук үллээн, сүүрбэччэ сыл үллээн тылбаастаан оҥорон таһаарда. Ол дьэ улахан үлэ, биллэн турар. Олоҕун онно анаата. Биир өттө ол мин романнарбын тылбаастыыр уонна иккис өттө ол Библияны тылбаастыыр. Дьэ кытаанах үлэни көрсөөхтөөбүт. Кэнники бүтэһигин эйигин кытары бу ааспыт үбүлүөйгүн манна бэлиэтээбиппит. Нам улууһун дьаһалтатын хаалатыгар. Ол кэнниттэн кэлэн бараҕын да дьоҥҥо-сэргэҕэр? Мин куруук постоянно сылдьабын уоннаттан ууну көрдүм даҕаны ханыгын балыктааҕа буолуо дуо диэн ханна да ууну көрдүм. Инньэ гынан бу дойду күөллэрин, бу дойду балыгын барытын билэбин. Амсайбыт киһибин. Амсайбыт киһибин. Былыр граф анныгар фарватер олох биэрэги кыһарыйан ааһар этэ. Балык сүүрүгү батыһар эбит. Онтон ол уларыйан тэйэн атын сиринэн барбытыгар балык мэлийэн хаалта. Ол балык баар эрдэҕинэ, ол уу баар эрдэҕинэ дьэ мин элбэхтик дьэ балык буолан ораҕым киһибин. Ону мин наһаа үчүгдүк саныыбын билигин. Уоннаттан бу Нам сиригэр наһаа элбэхтик бултаан-алтаан, наһаа элбэхтик үчүгэйи көрөн, Нам сириттэн барарбар кыталыктар көс анаан түһэн, көстөн, үҥкүүлээн атаарбыттара. Ону саха киһитэ дьиксинэр ээ, туох баҕайыный диэн. Мин ону сөбүлээбэтэҕим, куттаммытым, туох баҕайыный, тоҕо хаһан да киһи хараҕар көстүбэт, соҕотох буотах бүтүн үөр күөл уу нөҥүө олох чугас баҕайы үҥкүүлээтилэр. Аны мин даже утары көрбөппүн, халты көрөн сөбүлээбэтим, куттанным оттон. Онтум ол айылҕам бэйэтэ көстөр, көрдөрөр эбит. Сирим дойдум миигин оччо миигин сөбүлээн, оччо миигин ылынан уонна бу оҕом бараары гынна, көһөөрү гынна диэн ол оннук быраһайдаспыта бу Нам сирэ. Ол сирими хайдах, онтон хайдах тэйиэмиймин? Мин манна олох постоянно сылдьабын, постоянно сылдьабын. Кэнники наһаа мөлтөөбүтүм. Чыгыс хаан сүүрбэ сыл уруйбутум. Ол кэннэ олох мөлтөөн хаалбытым. Онтон син арыы өрөх сынылан бэйэм моторданан иһиллэр, бэйэм массыынаны ыытар буолан, онон кэм этэҥҥэ курдук ыллабын төбөлүгүн. Үөлэннээхтэрин доҕотторун Николай Аргунов, Харысхал, Урсун, ити Николай Егоровичтыын эһигини биһиги күндү күтүөттэрбит диэн оттон күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы ааттаан кэллэхпит дии. Бу Харысхал уонна Урсун архыыптарын билигин суруйааччылар искитигэр быһаарсаргыт буолуо дии, бэйэҕит искитигэр. Кинилэр архыыптарын харайыыга туох үлэ баран эрэрий уонна туох санаалаахтарый? Ити архыыбы көрүү наһаа уһун, улахан, ыарахан дьыала. Ол үлэ саҕаламмыта уонна биллэн турар наһаа элбэх киэҥ уонна дириҥ үлэ. Онон билигин дьарыктана сылдьабыт. Биллэн турар, миэхэ миэхэ кэнники кэмҥэ олох ыарахан. Хааман чугас дьоннорбун сүтэрэн билигин киһи кэпсэтэр да киһитэ суох курдук. Уонна сир-дойду киһи диибин. Киһи суох буолла даҕаны сир-дойду тахсыаҕа. Ити биһиги музейбытыгар «Сырдык» диэн журналы көрдөрдүлэр да. Ону эн туох диэн толкуйга кэллиҥ? Ити Ити харысхал дьарыктаммыт персоналийдара ити симэлийэн сүтэн хаалбыт бастакы биир бастыҥ үөрэхтээх дьоммут-сэргэбит. Испииһэктэрэ, кинилэр суруйан хаалларбыт рукопистара сыталлар. Ити биһи кэммитигэр история бэлэҕэ дии саныыбын. Итиниэхэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһыахха наада. Биһи бастакы үөрэхтээхтэрбит хаалларбыт үлэлэрэ уонна кинилэр ыра санаалара республика сайдыытын туһунан уонна саамай трагедията онно тус-туһунан хороҕор ити гражданскай сэриигэ тиэрдибит тус-туһунан санаалар син биир онно бааллар этэ. Ону хайдах даҕаны ону туора сытан кэбиспэккин. Ол гынан баран ити биһи историябыт хайдах да буолтун иһин биһи ити мин наһаа үөрбүтүм, истибитим. Харысхал миэхэ аан бастаан көҥүллэппитэ уонна хайдах гынабыт диэн сөбүлэспитэ. Онон мин итини наһаа күндүтүк саныыбын уонна ити хаһан бэчээттэнэн таххарын кэтэһэбин уоннаттан эдэр чинчийээччилэр, эдэр учуонайдар итини наһаа үчүгэйдик көрүөхтэрэ диэн эрэнэбин. Ырытыахтара, ырытыахтара уонна уруккуну, урукку дьоннорбут бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстэрин таһаарыахтара диэн, киэҥ эйгэҕэ таһаарыахтара диэн эрэнэбин. Бу Максим Аммосов туһунан драма тула санаһыахха эрэ. Бырастыы драма. Итини эн бэйэҥ суруйбут этиҥ. Олус ити этэн аһардын. Олус ыараханнык ылынан бу дьон олоҕун киһи историятын суруйар диэн оттон барыта эн эккинэн-хааҥҥынан кырдьык даҕаны этиттэрии курдук историяны барытын киһи билэр диэн буолбатах суруйааччы барытыгар историяҕа сыһыаннаах буолбатах ол гынан баран ити этиттэрии курдук киирэрэ миэхэ олус ыараханнык уонна бу бычыах-бычыах киирэн итиннэ хас сыл үлэлээбиккин ити бырастыы драмаҕа? Ити Алампа, итиннэрэ Алампаны хоруйбутум үс, үс сыл. Онтон ити спектакль эмиэ үс сыл. Оттон үс сыл диэн наһаа улахан суруйааччы олоҕор. Онтон дьэ монголларга билэн түбэһэн онно баран хаалбытым. Күн бүгүнүгэр диэри олус балыһынньам. Астаапкаҕа таххарбын кэтэһэбин, таһаарар санаалара суох. Оннук. Сөп. Билигин сыанаҕа ыҥырыам этэ Нам улууһун баһылыгын Юрий Иннокентьевич Слепцову. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн убастыылаах Николай Алексеевич, бүгүҥҥү бу дьоро киэһэҕэ, дьоро тэрээһин кэлбит биир дойдулаахтарым. Тукудик маннык тукуйдаатаха киһи олоҕо наһаа унаах, киһи кылгас олоҕу олорор. Ол олорбут олоҕун таһаарыылаахтык уонна көдьүүстээхтик олоруохтаах диэн санаа саныыбын. Ол оннук санааттан буолуо диэн Николай Алексеевич бу айымньыларын олох түүннэри-күнүстэри суруйан, хайаан Холобура бу айымньыларын үксүн Нам улууһуттан саҕалаабытым диигин дии, Нам улууһугар айымньы үксэ уһуллубута диин. Ити киһи саамай сөбүлээн, саамай үрдүк чыпчаалга тиийэн олорор кэмигэр буолуохтаах дии саныыбын. Маннык дьиэ кэргэн, оҕо-уруу, чугас табаарыстар, аймахтар бары күүс-көмө буолан олорбуттарыттан диэн көрөбүн. Онон Нам улууһа бу маннык улахан айымньылары оҥороргор эйиэхэ күүс-көмө буолбуттан мин үөрэбин уонна астынабын. Биһи киэн туттабыт Николай Алексеевич Намнар биһи күтүөппүт. Ити эттилэр дьэ күндү күтүөппүт буоларынан олох киэн туттабыт уонна астынабыт. Маннык күтүөттээхпититтэн. Бу Айымньылары барытын аахпытым диир албыннаабаппын. Ити Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэни кыратык көрөн, ону-маны көрөн ааспытым уонна туох диэн санаа кэлбитим. Бу биһиги Сахалар историябытын тосту уларытар кинигэ дуу буолуох курдук хантан төрүттээхпитин, хантан кэлбиппитин ыйар кинигэ дуу, историческай баҕайы хабааннаах дуу диэммин көрбүтүм. Бу биһиги тюрк омуктар бу Чингис хан эрдэ ыытан диэбит курдук манна ыраах баран олорор үөскүүр усулуобуйалаах буолуҥ диэн курдук ыйан кэрдэн ыыппыт дьон сорохтор буолабыт диэн санаа кэлбитим. Онно бу Чингис хаан ыйааҕынан диэҥҥэ киһи ити полководеһы ити халаатын олох атын өттүттэн көрөр. Кини дьоҥҥо бэйэтин чугас дьонугар сыһыанын хайдах бу бэйэтин норуотун тыыннаах хаалларарын били наар урут биһиги школа үөрэтэллэр дьэ Чингис хаан сэрииһит сэриилээн ылбыта барытын урусхаллаабыта хайаабыта диэн ону бу маны аахтахха буоллаҕытын Чингис хааны атын өттүттэн көрөҕүн. Онон Бу бүгүн маннык тэрээһин Нам улууһугар буола турарыттан астынан тураммын эҕэрдэлиибин барыгытын намнары маннык тэрээһин биһиэхэ буола турарынан. Бүгүн ити школаларга уруоктар буоллулар, аһаҕас уруоктар буоллулар. Ити оҕолорбут музыкальнай школабыт оҕолорун выставката буолла уонна бу түмүктүүр улахан тэрээһин буола турар. Оттон Николай Алексеевичка сүрэхпиттэн баҕарабын кытаанах доруобуйаны, өссө даҕаны Нам сиригэр кэлэн күүс-уох ылаҥҥын үрдүктэн үрдүк айымньылары таһаара тур. Биһиги кыахпыт баарынан күүс-көмө буола туруохпут диэн. Барыта этэҥҥэ буоллун, эйиэхэ уонна чугас дьоҥҥор. За значительный вклад в развитие культуры Намского улуса и в связи с 75-летним юбилеем почетным знаком за вклад в развитие культуры муниципального образования Намский улус награждается Николай Алексеевич Лугинов, народный писатель Республики Саха-Якутия. Билигин сыанаҕа ыҥырыам этэ Нам сэлиэнньэтин Ленскэй нэһилиэк баһылыгын Петр Григорьевич Сокольниковы уонна кэргэнин дойдутуттан Модут нэһилиэгиттэн Ефим Ефимович Гоголевы нэһилиэк баһылыга. Пожалуйста. Николай Алексеевич Николай Алексеевич эйиги Ленскэй нэһилиэк олохтоох дьаһалтатын аатыттан, депутаттарын общественнай ааттан итии-истиҥ эҕэрдэ! 75 саас диэн киһиэхэ орто аас. Онуттан Николай Алексеевиһы кытта мин алтысбыт буоламмын бу бүгүн бу тэрээһиҥҥэ сылдьарбыттан өссө бииргэ долгуйан тураммын бэйэм саныыбын бу дьоллоох киһибинэн. Николай Алексеевич мин урут бодук коллеһыттахпына омуктара аҕаллыбыта. Сылы делегацията уонтан таха киһи. Чүөй баата сахалыы баайбытын, дуобутун, сирбит уопутун көрдөрөн балыстатан, саха балаҕаныгар аҕалан, көмүлүөк оһох оттуннаран, алгыстан хаҕалаан барытын оннук көрдөрбүтэ. Оннуттан суруйааччылар диэн хаамайтан туох историяны то омук сихабыт да. Бу биһи хахалар омуктар олохпутун-дьаһахпытын история хаалларан, кэлэн иһэр көлүөнэбитигэр эмиэ хаалларан олох хаамай туох дьоҥҥут киһи барыта уруйбат бэйэн һэн биир үөһэттэн айдарыллан кэлэҥҥин суруйааччы буолан онон да биһи модуттар ити ити эппитин курдук үтүөппүт бары киэн туттабыт аны мин чугастык этапантан өссө аймаҕам мин гынан онтон бүгүн олох бу үөрэ-көтөн турабын. Онон Николай Чачча баҕарыам этэ эн оҕолорун уонна сиэннэрин үөрүүлэринэн өссө өйөөн уһаатын, онон өссө кырдьык эдэр телевизион курдук инникити сөбүлүн курдук. Өссө айымньылаах үлэни, онуттан главное дорогой был. Не турамман Ленскэй нэһилиэк олохтоох дьахтарынан эҕэрдэ оруккун туттарбын көҥүлэ. Сахалыы эмиэ алҕанаргар, арастанаргар, оны айылҕаны алтыһаргар баһақалы көмүлүөк оһо. Үтүө күнүнэн күндү Нам улууһун олохтоохторо, ытыктабыллаах Николай Алексеевич, бүгүн олус үөрүүлээх күн. Бүгүн бу Николай Алексеевичпыт биһиэхэ Нам улууһугар кэлэн бэйэтин дойдутугар кэлэ сылдьарынан, ыалдьыттыы сылдьарынан иитии истинник аҕардылыбын көҥүллээн. Бүгүн Модут нэһилиэгэр сырытта, ол курдук Модут нэһилиэгэр биһиги бэйэбит былааммытынан көрүстүбүт уонна оттон элбэх кэпсэтиилэр буоллулар, олус элбэх боппуруостарга, ыйытыктарга хоруйдаата уонна бэйэтин модут дьону эһэргэтин туһунан ити истинник кэпсээтэ. Оттон Николай Васильевич туһунан бары бэккэ диэн билэҕит. Кини основной туга биһиги Нам улууһугар да бу модуттар бэйэбит землякпыт диэн ааттыыбыт. Модут, модут ыччата, модут киһитэ Николай Алексеевич диэн оннук бэйэбитин сананабыт. Маннык модуттан маннык аан дойдуга биллэр бастакы табаһаха эрин дьону эргэтин ааттаппыт киһибит буолар диэн. Онон киэн туттабыт уонна Николай Алексеевич кини айымньыларын биһиги бэйэбит испитигэр тобу конкурстаан хайаан үлэ ыыта сылдьабыт. Онон Николай Алексеевич саам интэриэһинэй диэн туох именно бу аан дойдуга бастакыннан биллибит киһи буолар уруйааччы. Бытта хахаарин дьону эргэтэн норуотун биллэрбит киһи буолар. Кини айымньыларын эчиблин кэпсээтит хыртаттылар. Кытайдыы, немецтии, ити араас омуктуу барыта буолла. Үрбэттэн тахта омук тылы тылбастанна. Кини айымньылара. Онон биһиги киэн туттуохпут, киэн туттуохтаахпыт даҕаны уонна бу кини суруйбут айымньылара барытыттан киһи олоҕо диэн. Олох, киһи олоҕун бары билээппит дьэ. Араас-араас, хас биирдии киһиэхэ туспа олохтоох, ол уругу кини маны бу биһиги эйгэбитигэр маны санаатын үллэстэр бу кинигэннэн. Ол ону бэйэтин көрүүтүн көрдөрөн уонна хас биирдии киһиэхэ бу кини уруйбут айымньыларын ааҕан киһи олоххо туһанан туһаты биһи туһанарбытыгар кини айбыта. Онон да иити истинник аҕардылыыбын юбилейгынан, 75 сааскынан уонна баҕарыам этэ дьолу уонна чэгиэн бу доруобуйаны Дьоллоох буол, доруобай буол, чугас дьонум барыта этэҥҥэ буоллуннар. Билигин киэн туттабыт уонна түгэни туһанаммын Николай Васильевичка бу бэйэбит модуппут нэһилиэгин знагын туттарарбын көҥүллээх. Ол курдук биир знакпыт буоллаҕына биһиги Николай Васильевич почеттаах олохтооҕо Модут нэһилиэгин онон Миэхэ будто билигин барытын модун знагын барытын ылбыта. Онон бу маннык биир знак бэриллибэккэ дьэбит. Онон заклад развития социальной сферы модусского наследия диэн туттарабын көҕүллээх. Убастабыллаах Николай Алексеевиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиир Саха Республикатын народнай артыыһа, биир дойдулаахпыт Александр Емельянов. Алексеевич, үөрүүлээх, өрөгөйдөөх үбүлүйгүнэн истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, туох баар үчүгэй. Уоннаттан бу Николай Алексеевич бастаан 2007 сыллаах Москваҕа көрсүбүтүм. Онно олуһун диэн миэхэ сүбэ биэрбитэ. Ол сүбэ билиҥҥэ ыҥыллы миэхэ олохпор туһалыы сылдьар. Онон махталбын тиэрдэбин эйиэхэ. Тимофей Сметанин тылларыгар, Захар Степанов музыкатыгар «Бу Лена». Доҕуолу Афанасий Татарин. Күнүскү ахтылҕан түҥҥү түүн аргыһа көрүдэ Улена Сахалыы тыынынан саҥарар халҕа Көмүстээх арҕастаах көй баран долгуттар, көрүдэ булена. Мин жаным тапталым барыта манна бар. Мин кэллим Улена. Мин жаным тапталым барыта манна бар. Мин кэллим Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Емельянов баяҥҥа доҕуһуоллаата Саха Республикатын культуратын туйгуна Афанасий Татаринов. Чэ, кэпсэтиибитин салҕыахха, Николай Алексеевич. Мин элбэхтэ аахпытым, элбэхтэ истибитим эн бэйэҕин военный суруйааччы, военный писатель диэн дэнэргин. Оттон ол өйдөнөр. Эн ити романнарын онно сыһыаннаах романнар, сэһэннэр буоллахтара дии. Онтон билиҥҥи идеология, билиҥҥи политика сабыдыала бу айар талааннаахтарга, эһиэхэ суруйааччыларга хайдах билигин дьайан эрэрий? Суруйааччыга бүгүҥҥү олох оттон иһин биир киһи буолла суруйааччы даҕаны. Онон киниэхэ иһин биир ханан эрэ дьайар, но бэрт кыратык. Дьиҥэр була суруйааччы киһи буолбатах. Уруйааччы буоллаҕына дьон санаатын, норуот санаатын кэм бириэмэ этитиитин норуокка дьоҥҥо тиэрдэр киһи буолар. Онон мин саныахпар оччо ити күннээҕи дьайбат. Тоҕо диэтэххэ мин бу наар мин байыаннай суруйааччыбын дэммэппин, наар миигин инньэ дииллэр. Антах киэҥ сиргэ. Киэҥ сиргэ. Тоҕо диэтэххэ мин 90 сылтан наар сэриини суруйабын. Ол да инниттэн эмиэ айгыллар инэн барыта. Нуоралдьыма чараҥа инэн барыта бүтүннүүтүн көрөн тохтоотохха наар сэрии темата. Онтон ол бу Чыҥыс Хааны 20 сыл суруйбутум диибин дии. Онтон хууннары, пограничниктары, онтон ити кэнники уларыйыы кэмэ ити барыта мунньуллан отуттан таххаһар буолла. Наар ити биир темаҕа умса түһэн сылдьабын. Онон оттон Бүгүҥҥү бу спецоперациябыны инниттэн сэрии тематын арыйан онон ити бүгүҥҥү дьыала улаханнык дьайбат быһыылаах, просто көрөр буоллаҕым. Уонна мин закономерностары таһааран суруйабын, закономерностары. Уопсай быраабылатын, сэрии быраабылатын уонна суруйабын. Оннук диэххэ. Ити Россия диэн миссионерская империя диэн этэр буоллулар. Ото уруккуттан даҕаны ис тутула оннук буоллаҕа дии. Ону мин бүгүн эмиэ бу сарсыарда туран бараммын ити туһунан аахтым. Кэнники ити политика эмиэ бу биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар киирэрин бу саҥа учебник холобура история быт уларыйыыта учебнига уларыйда дииллэр. Ити политиканы кытары сибээс уонна литература сибээһэ олохпутугар дьайыыта хайдаҕый билигин? Олох, олох быһаччы. Билигин историяҕа сакааһы биэрдилэр Игорь Шумейко диэн биир суруйааччы баар. Уонна Сергей Михеенков диэн забытые армии, забытые командармы, Жуков туһунан, Конев туһунан түөрт-биэс маршалы суруйбут улуу суруйааччы иккиэн манна Намҥа кэлэн мин илим таттарбытым киниэхэ манна. Ити Краб биэрэгин анныгар уонна Модут анныгар. Ити бүгүн Модут урукку баһылыга кэпсээтин ол курдук. Онон ол дьоннор ким Игорь Шумейко билигин оннук сакаас ылан оннук үлэлии сылдьар. Онон эһиги намнар эмиэ онно кыттыктааххыт. Оннук хайаан даҕаны политикаҕа кыттыспыт буолуохтаах. Оннук, оннук буолан тахсар. Ол дьоннор бүгүҥҥү тугу политиканы, бүгүҥҥү өй-санааны оҥоро сылдьар дьоннор бу манна Нам сиригэр кэлэн сылдьыбыттара манна. Онон Америка диэри наһаа сылаастык, наһаа үчүгэйдик саныыллар. Кэбээйиттэн сыдьааннаах Нам түмсүүтэ биһиэхэ Намҥа олус көхтөөхтүк бэйэлэрин билсэн, оттон биир намнар буоллахтара дии. Олорго тылы биэриэхпин баҕарабын. Софья Дмитриевна, баһаалыста. Кыттабыллаах Николай Алексеевич уонна бүгүҥҥү дьоро күн кыттыылаахтара. Эһигини бу биһиги народнай суруйааччыбыт Николай Алексеевич Лугинов үөрүүлээх дьоһун сааһынан өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оттон Кэбээйи түмсүүтэ диэн ити эттилэр гынан баран кэбээйилэр бүгүн кэлиэхтээхтэр ити гынан баран ровно Николай Алексеевич үөлээннээхтэрэ диэххэ сөп дуу. Онно киниттэн аҕа саастаахыттан биир дойдулаахтар ити ыалдьаннар кыайан кэлбэтилэр. Эбристэп Григорий Константинович күн бэһэ балаһаттан таххыбыта куораттан Иннокентий Иннокентьевич Иванов эмиэ куоракка көрдөрүнэ сылдьар. Мария Климентьевна Колесова эмиэ кэлиэхтээх этэ, эмиэ сааһырбыт киһи ыалдьан хаалла. Итинник оттон кэбээйилэр манна сүрдээҕин элбэхтэр. Мин Андрей Григорьевич Кобяковка кэргэн тахан бараммын чуть ли кырдьык даҕаны Кэбээйи тугун сирин-уотун бартын көрдөрөн, дьоннорун сэргэтин кытта билиһиннэрэн кэлбитэ сүрдээх үчүгэй. Кэбээйи нэһилиэктэригэр бартыгар ырытыннарбыта быһылаах этэ. Бу өрүһүнэн эбэнэн даҕаны барар этибит, бу тугунан салбаҥынан ити газ суолунан даҕаны, уоннаттан ол горнайынан, бэс күөлүнэн игин онно ол хаҕана болана 12 лиигин час айаннаан тиийэҕин дии. Онну час даже буллаҕына таас тумуска кытта тиийэн һыртыннарбыта ити Николай Степанович Кобяков оҥорбут халлаан анныгар били тугун музейын кытта олох досконально көрдөрөн барытын аахтаран уонна оттон мастааҕынан ити мукучунан игин барытын сыртыннарбыта кини оттон онно аймахтара элбэхтэр аймахтарыгар сылдьан күлэйдээн сэһэргэһэн итинник сылдьан кэлбиппит. Мин уопсайынан бу сэбиэскэй периодка сэбиэскэй үлэҕэ диэххэ. Оттон сэбиэт үлэтигэр 1982 сылтан үлэлиибин, онтон райсоветка 1985 сылтан кэлэммин отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитим. Ол хаҕана Наталья Егоровна 87 88 сылларга дии Нам райсоветын солбуйар председателинэн Василий Никифорович Жирковка үлэлээбитэ дии. Биһиги Наталья Егоровналыын сэргэ үрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит. Мин онно били отдел сэбиэдиссэйигэр үлэлиир буоламмын, күннээҕи мунньахтары тэрийсии, күннээҕи ити үлэлэр былааннара диэн барыта бу биһиги тэрийэр отделынан барар этэ. Уонна оттон Наталья Егоровнаны үрдээх үчүгэй дьиэ кэргэн хаһайката, ийэтэ эбэтин быһыытынан уонна наһаа үчүгэй улахан дьиэ кэргэн эдьиийдэрин быһыытынан билэбин мин кинини. Кини буоллаҕына элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн улахан оҕото дии тоҕус оҕолоох ыаллар улахан оҕолоро мин эмиэ тоҕус оҕолоох ыалтан эмиэ улахан почти улаханнары буолабын иннинэн оттон бу дьиэ кэргэннэрбит даҕаны хайдах эрэ маннык майгыннаһар өрүттэринэн круг ахсын эн-мин дэсиһэн үчүгэй биир тылы буламмыт үлэлээбиппит. Наталья Егоровналыын круг ахсын ыкса кэпсэтэр этибит. Ол саҕана Николай Алексеевич эн типографияҕа директордиир этин дии. Директордээбитэ. Ол саҕана Андрей Григорьевич бастаан химия, сельхоз химия тэрилтэтин салайбыта. Онтон кэнники райпо председателинэн үлэлээбитэ. Ол хаҕана дьэ райпо сүрдээх монополист этэ. Кини эрэ манна били арааһынай дефицит барда. Оннук тохтуур кэмигэр дьэ Андрей Григорьевич крутой өҥнөөх били цветной диэбит курдук оннук этэ. Оттон биһиги ол хаҕана икки ыаллар биһиттэн эмиэ ол хаҕана эдэр этибит. Эдэр буолан икки ыаллар Николай Алексеевичтаахха элбэхтик сылдьан, эн-мин дэсиһэн, бу Наталья Егоровна уонна Николай Алексеевич үбүлүөйдэригэр сылдьан эмиэ маанылаппыт ахай дьоммут. Биһиги ол ыһыллары эмиэ сүрдээх үчүгэйдик ахтар, саныыр этибит. Андрей Григорьевич ити гынан бу кэнники үлэлээбит сирэттэн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба улахан тэрилтэтин салайан үлэлэтэн билиҥҥээҥҥэ диэри ЖКХ үлэһиттэрэ Андрей Григорьевиһы сүрдээх үчүгэйдик саныыллар. Кини оннуттан базатын тэрийэн эмиэ таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлээн кэлбит тэрилтэтэ буолар. Онтон 2009-тан кини Андрей Григорьевич улахан байтык ыалдьыбыта. Дэрбэ памятын игин сүтэрэн хайаан, иниран хайдах эрэ били алтыһар эйгэтэ кыраан хаалта, оройуон иһинэн эрэ курдук буолта. Баҕар Николай Алексеевич оттон онно Ол хаҕанаттан эмиэ үлэн үгэнигэр сырыттаан дибит да, иннинэн кэнники кэмнэргэ хайдах эрэ дьиэ кэргэнинэн маннык көрсүбэтэхпит оттон, конечно, үчүгэй суох. Оттон ыалдьар киһи били этэр этэ. Андрей Григорьевич оттон эн маннык даже кэнники улаханнык маннык көрсүһүүлэргэ гин тыл эппэт буолан хаалта. Оны этэбин, отыйан тыл этиэххин эгин диэтэхпинэ, суох миэхэ итиэн ыйытыыларгар нэһиилэ эппиэттиибин кыайан даҕаны маннык төбөбөр туох да киирбэт буолан хаалар игин диэн ол иһин били наһаа туохтук көрсө хатаабат этэ дьоннору онтон бэйэтэ эмиэ кыбыстар этэ. Онтон Николай Алексеевич эн дьиэҕин мин бииргэ төрөөбүт быраатым оҕото атыыласпыта. Билиҥҥээҥҥэ итиннэ биирдэ эмит ааспытын эбитэ дуу, турар, хаҥардыллыбыта, сүрдээх үчүгэй балаҕан, онуттан оҥостон дьиэ кэргэн буолан олороллор. Онуттан өссө даҕаны мантан аттах этэҥҥэ буоллахпытынан, оттон ол диэн Николай Алексеевич Этэриттэн мин бу куруук ахсын этээччигин хаамай үчүгэйдик таһарыылаахтык, дьоллоохтук олорбут кэмим нам диир этэ. Диигин оттон, аха, оноттон мин өссө ол Наталья Егоровналыын туттубут дьиэлэригэр өссө төгүл маннык сырытыннарыам, көрдөрүөм, кини ол тэлгэһэтигэр игин сылдьыан наһаа баҕарар. Наталья Егоровна этэр этэ, били райсоветка иккиэн үлэлиир тахпытына Хасыда кэлэр уонна күлэ-күлэ кэпсиир. Күн ахсын барабын диир, үлэ кэнниттэн дьиэбэр ону Николай Алексеевич миигиттэн ыйытааччы диир. Дьэ, бүгүн Наталья Егоровна оройуонун социальнай-экономическай сайдыытыгар тугу оҥордун диэн күн ахсын ыйытар диэччи. Ону буоллаҕына күлэр Наталья Егоровна. Оттон үлэлиир буоллаам дии мунньах игин бардан ол бу диэн ол социальнай-экономическай сайдыыга хобу киллэрдим диэн тугу этиэхпиний дии дии бэйэтэ даҕаны күлүүк буолааччы иккиэн эдэр буоламмыт эмиэ күлсэ-күлсэ итинник наһаа үчүгдүк кэпсэтэр игин түгэннэрдээх игин этибит кэнникиттэн куоракка үлэлии сылдьан манна ол советский период совет дьоннорун түмүөх буолан сүбаатык кэпсэппиппит дии. Оны эйиэхэ эппитэ дуу, тахсаары сылдьыбыта, ол аһаатар дьоннорбун көрсөр эбиппин диэн үөрбүтэ-көппүтэ. Чэ уонна оннук улахан причинэнэн ол түмсүү кыайан буолбакка хаалта. Кэнники оттон сэбиэттэри мунньаммыт эмиэ иккитэ көрсүһүү оҥорбутум. Сэбиэт, сэбиэт былааһа диэн ол хаҕына сүрдээх улахан күүстээх этэ уонна ситэриилээх комитет толоруу, толоруу исполнительный комитет диэн буоллаҕа дии. Онон ол хаҕына барта былааннаах үлэ, государственный заказ, сүөһү иитиитэ, иитиитэ сиртэн ылыллар продукциялары, продукцияны ылыы сүрдээх улахан былааннар Ол хаҕана үлэлээн күргүөмнээх үлэ күннэрэ этилэр. Кварталлааҕы былаан, сыл аҥардааҕы былаан, сыллааҕы былаан толоруута, пятилетканы толоруу. Оннук игин туохтар этэ барыта исполком уонна сессия мунньахтара уонна онно дьэ типографияҕа бу тыа хаһаайыстыбатын үлэтин тугар салааларыгар арааһынай плакаттар игин бөҕөтө хуруллаллар игин этэ дии. Ол билигин барыта туохха турар? Музейнай музейга выставкаҕа иһин эрэ турар плакаттар буолан хааллылар. Итинник, итинник кэпсэтэн, кэпсээн, кэпсээтэххэ, уоннаттан Кэбээйи туһунан кэпсиир, конечно, элбэх. Бүгүн кэлэн манна өссө Кэбээйи түмсүүттэн ыллыах игин буолан баран кыайан ити ыалдьан кэлбэтилэр. Онон оттон Кэбээйи дьоно-сэргэтин мин элбэх элбэҕи билэбин. Биһиэхэ оттон эмиэ Андрей Григорьевич баар эрдэҕинэ, ол хаҕына ньирбааччы ыаллар этибит. Киһи бөҕөтө кэлэн ааһар, сылдьар, хонор өрүүр этэ. Оннук. Онон оттон олох диэн оннук буоллаҕа дии. Уоннаттан үгэһи тугу этиэхпиний Николай Алексеевичка өссө даҕаны кытаанах доруобуйаны баҕарабын уонна бу оҕолорум эмиэ Андрей Григорьевич оҕолорун ааттарыттан эмиэ истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Тойохана Андрей Григорьевич эмиэ оҕолоро улаатан оттон атахтарыгар туран билигин сааһырдылар. Григорий Андреевич биэһинин туолбута, биэһин иккитэ булуо бытыктарын быһа үктээтилэр диэн. Бытыккытын быһа үктээтигит диэммин мин этээччибин. Оттон билигин туох саас биэһиннэрин ааһан арыыда оттомуран көрдөөх үттэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Биир кыыһа Лена Андреевна суот-учуот үлэһитэ. Онон эйиэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Николай Алексеевич, эн айымньыларгар биһиги Андрей Григорьевичтыын отой сүгүрүйэбит. Туох да наһаа үчүгэй киһи оттон биһиги сатаан литературнай туох буолбатахпыт, буолбатахпын. Иннигинэн наһаа улахан бүтүн аан дойду сэргиир айымньылара биһиэхэ бу айар үлэҕэр дириҥник сүгүрүйэн ытыктаан тураммыт биһиги бу суруйдубут манна Айар үлэҕэр сүгүрүйэн, дириҥ ытыктабылы кытта Софья Дмитриевна, Григорий Андреевич, Лена Андреевна Кобяковтар диэн бу суруйдубут уонна бу бэйэбит сэмэй бэлэхпитин эйиэхэ Татьяна Тимофеевна. Бастабылах Николай Алексеевич, эйигин илиитик истиҥник төрөөбүт күҥүнэн юбилейгынан эҕэрдэлиибин. Онон бу мин аҕам Тимофей Иванович Сметанин буойун суруйааччы, драматург, поэт, биир дойдулаахтар. Мин Николай Алексеевич хаһан көрбүппүнүй аамастаан. Кини хас юбилейын буолуйунна Туохха кокойга киирбиппит. Эдибинэн Екатерина Егоровналын ол онно буоллаҕына туох буолбута дии музей арыллыбыта Кокойга. Вот. Ол онно аан бастаан ол онно Николай Алексеевич үрдүк билсэн, кэпсэтэн бу билиҥҥэ дылы олох үчүгэй баайтык көрсөбүт, кэпсэтэбит. Кини миэхэҕэ миигиттэн балыс дигинэ. Уонна хайда эрэ туох убай курдук, наставник курдук. Кини наар миэхэ наар үбэ биэрэр, көмөлөһөр. Онон мин наһаа элбэх саҥарааччым суох. Мин төһө да аҕам суруйааччы, ийэм буолла ырыаһыт этэ. Онно бу көрүү олох тугу даҕаны биэрбэтилэр. Хаатыр тылы кэрик буоллар да. Суох. Ырыаһытым суох, олох биир да куолас суох. Но оттон общественнай үлэҕэ хин бассабын диэххэ. Аны туран маны этиэхпин баарабын. Наталья Егоровна Терехова Лугинова буолла Биһи бииргэ үлэлээбиппит. Мин бу биэһэн сыл буолла бу Нам улууһугар кэлбитим. Быйыл биэһэн сыл буолла. Ону аан бастаан кэлэрбэр аан бастаан хаһыс сыллаахха буолуой? Наталья Егоровна биһиэхэ комсомольский секретарь этэ. Баар манна выпускниктар бааллара буолуо ол сыллааҕылар. Өйдүүгүт буолаарай? Наһаа үчүгэй баҕайы кыраһыабай баар кыыс. Элэккэй баҕайы куруук үөрэ-көтө. Но она все время была с улыбкой. Наһаа үчүгэй баай этэ. Ой, үлэ бөҕөнү үлэлиир этэ. Бу субботниктар диэн, мероприятиялар, бырааһынньыктар. Наһаа үчүгэй бииргэ үлэлээбиппит. Мин хайдары киниэхэ били эдии буоллаам диэн. Ону эдии, то есть аҕа. Ол иһин киниэхэ миэхэ миэхэ наһаа үчүгэй биһиккин сыһыаннаһар этибит. Тоҕо диэн, потому что миэхэҕэ туохтар үөрэммиттэр, овощеводтар, кыргыттар. Ону хаам активный кимнээхтэрий кыргыттар. Вот, ол иһин чэ оннук бииргэ үлэлээбиппит, ол үчүгэй баайдык. Чэ, Николай Алексеевич, мин наһаа элбээппэппин, эйиэхэ олох баҕарыам этэ. Олох үчүгэй доруобуйаны, манна быһа айах Алексей Михайлович Татаринов Отуота литературнай түмсүү салайааччыта уонна саамай аҕа чилиэннэрэ Иван Афанасьевич Бубайкин. Пожалуйста. Дьэ доҕор, биһиэхэ бу бүгүн Балахайтар чууппу баада олоробут гынан баран сүрдээх улахан өргөйдөөх күнүндэ. Тойыгы бу Николай Алексеевич бу 75 сааһын атырдьах ыйыгар туолбута. Дьоллоох Дьокуускай куоракка сүрдээх улахан тэрээһин бу улуу суруйааччыны чиэстэһэн бочуоттааһын буолбута. Аны биһиэхэ бу Наммытыгар бу бүгүн буола турара сүрдээх үөрүүлээх, онон күүстээх ытыс тыаһа. Таайынна ийэн тураммын оттон бары мин аймаҕым иһин дэстилэр тугунан ханан билэрдэрин дэстилэр мен оттон этиэм эни бу Николай Алексеевич олоҕун Аргыһа Наталья Егоровна быраата, кыра бырааты мин биллэҕим. Иккиэн оттон бииргэ төрөөбүт кыргыттар ойоҕум быччаммыт. Онон ити бу чугастык бу Кириэхэптэрэ даҕаны, Лугиновтара даҕаны мин ото киһим аны интэриэһиргии буолла. Ол иһин интэриэһиргээн улаханнык кинилэр аймахтары билэбин диэн этиэхпин сөп. Уоннаттан бу мин төрөппүт кыыһым, кыра кыыһым бу Николай Алексеевич Таахов студенныы олорбута. Ону кыыһым Маарын улахан махтанын тиэрдибитэ. Наһаа үчүгэй улахан баайа хоһу бас билэн олорбутум диэн. Наһаа үчүгэйдик онтуйун саныыр, ол иһин ити бу манна кэлэрбэр эҕэрдэтин тиэрдэ. Та инньэ тураммын мин бу этиэм этэ бу Бу Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэн бу сүрдээх бу 70 сылларга суруйбут ити сурунаалга тахсыбыт айымньылартан сиэттэрэн тахсан тахсан үүнэн бу Нам сирэ кини иккис дойду оҥостон бу олоҕун аргыһын булан Нам сирин сөбүлээн бу манна бу улахан айымньылар манна төрөөбүттэригэр биһиги намнар үөрүөх тустаахпыт. Ол аата биһиги намнар уну история эмиэ киирсэбит эттэ. Бу улахан айымньылар намтан төрөөн тахсыбыттар диэн. Биһиги киэн туттуохтаахпыт бу маннык улахан улуу суруйааччы урукку биһиги киэн туттар оскуолаҕа ааҕан үөрэнэ саха литературатыгар үөрэммит улуу суруйааччыларбытын кытта биир тэҥ кэрдиискэ турар улахан суруйааччылар лаахпытынан ытыс тыаһа. Баагинньа тураммын оттон бу олох бэйэтэ, дьылҕа бэйэтэ оҥорор диэхэйин наада бу маннык икки бу Наталья Егоровна уонна Николай Алексеевич курдук эдэркээн дьон бу иккиэн сөптөөх. Чахчы бу саха чулуу ыччаттара бэйэ-бэйэлэрин булсан бу Чыҥыс Хаан курдук улахан айымньы тахсарыгар улахан төһүү күүс буолбутун бары бүгүн ону билэбит. Инийэн тураммын бу ким Николай Алексеевич бу олоҕун аргыһыгар хомойуох иһин оттон Наталья Егоровна олохтон барбытын бука бары билэбит. Сүрдээҕин сүгүрүйэр, сүрдээҕин таҥара курдук көрөр, сүрдээҕин кини хас көрсүһүү аайы, литературнай да көрсүһүү аайы бу Наталья Егоровнаны кини үрдүктүк тутан кини аатын куруук ааттыы дьарыктан истэргэ олус үчүгэй уонна холобур диэн ааттыахха наада. Тагинне ийэн тураммын мен бүгүн оттон бу Николай Алексеевич Аллар атаһа бу Наммыт улууһун литературнай түмсүүтэ 1967 аллааха төрүттэнэригэр Лени Суола главный редактор үлэлээбит Николай Михайлович Рухунов бу Аллар атаһа иккиэн оттон элбэхтэ бу бүгүн хааска эмиэ көрдүбүт дии Хас хааска аайы Николай Михайлович Аргунов уонна Николай Алексеевич Лугинов көстөллөр. Ити курдук нэһилиэстэр үрдээх дириҥник салҕанан кэлбитэ. Ол түмсүү салайааччыны оттон мин бу икки сылбын салайабын. Биһиги түмсүүбүтүгэр 36 чилиэннээтибит ити ыларбар. Бу тугу эстафетаны ыларбар билигин буолла биһиэттэн 49 буоллубут уонна Нам улууһун литературнай түмсүүтүн түмсүүтэ бу эн атаһын, аллар атаһын Николай Михайлович тэрийбит литературнай түмсүүтэ өссө өрөгөйдөөн, өссө аатырарын туһугар биһиги эдэр ыччаты харса суох киллэриэхпит чиэн эрэллэрэбит. Так уонна оттон итиннэ этэрэн туран биһиги оту уоттара бу манна сүрдээх үчүгэй бу эҕэрдэ оһору хоруйдубут. Манна буоллаҕына биһиги биһи ким Юрий Потапов саргын кыһа биһэхэ биэ отугу туота чилиэнэ буолан тура сүрдээх үчүгэй хоруйар эдэр кыыс кини суруйбут эйиэхэ анаабыт аакыра хоһооно манна баар. Ону дьиэҕэр тиийдэххинэ үчүгэй сиһилии ааҕын, үчүгэйкээн бу эҕэрдэ уонна оттон биһи традиция быһыытынан уручката суох суруйааччы ийэ буолла эһэрдэ. Харандааһыны суруйа олорбоккун биллэн турар, харандааһына туруйуоххайгынан баран өссө үчүгэй айымньы таҕыстын диэн эһэрдэ. Чэ бу традиционнай блокноппутун бэлэхтиибит. Уонна бу Чыҥыс Хаан курдук улуу айымньыт тахсыа диэммит үрүҥ көмүс авторучка бэлэх уунар. Хайаан даҕаны улахан айымньы. туохтаах быалаах туохтаах буолар, онон кини туора оту уотун төлөнүн курдук, кыымын курдук кыымааҕы диэн эрэл, эрэли кытта туттарабыт ытыс тыаһа. Саамай сөбүлүүр суруйааччы. Тоҕо? Олоҕу кырдьыктаахтык баарынан суруйуу мунаһа наадалаах. Оттон биһи олоҕу бэлиэтэммэккэ хаалабыт, ханнык эрэ өрөбөлүүссүйэни эҥин дьэ балыйса сылдьабыт. Экитинньэ диэбитэ кини сыыһа эппитэ диэн. Онон баҕарыам этэ билии чаттарга күннээҕи дневник курдук барытын суруйан иһиэ этибит. Оччо туох да мөккүөр суох. Хаһан эрэ отучча сыл буолан барбыта маннык этэ дии диир килэ. Ону ыччаттар өйдүүргүтүгэр баҕарабын. Бу Чыҥыс Хаан ити былыргы остуоруйа. Отун остуоруйа курдук буолар ааспыт олох. Ол кырдьыктаана оһолуннара, таба оһолуннара, сороҕо көтүтүлүннэрэ Ону биллибэт. Ити өйдөөҕө дьыала. Ол гынан баран суруллуута этэ сүрдээх үчүгэй. Мин онон-манан көрбүтүм, элбэх кыайан аахпаппын. Кэннэ сылы Чингис хаас, онтон кэлбит Батый хаан бүтүн Арассыыйаны бүтүн аат дойдуну ылан иһэн Батый хаан ата өлөн хаалла, онтон онно тэрийдэ, манна тэрийдэ уонна бары тарҕаһа хааллылар. Хаһан баҕарар оннук буолар. Олох. Ол одуһуруйар киһи үчүгэй киһи. Ол эмин ити Николай Алексеевиһи бу Нам суруйааччыта уонна туох Россия эрэ диэбэппин, Советскай Союз суруйааччыларын представитель, чулуу представителэ диэхпин баҕарабын. Аны салгыы суруйарыгар буоллаҕына, дьэ эмиэ олох туһунан суруйуохха наада. Холобурун баҕарабын ээ. Мин олоҕум барыбыт олохпут этэ. Мин 1932 сыллаахха төрөөбүт киһи биэс сааспыттан ыла манна буорган күрүөһэ диэппин өйдүүбүн. Ону суруйуохпун баҕарабын, кырдьа хаалым, билигин тоҕо иккибэр сылдьар. Ону суруйа сатыыбын, оттон-мантан быһа тардан хаһыакка таһаарабын, онно манна ааҕан бараннар бэйэбит дииллэр. Отун эрийиэхэ, мускуйуохха, ол хаһыат киэнэ кыра буоллаҕа дии. Ону элбэхтик суруйуохха наада. Кимнээҕий тугуй? Оччотооҕу олох таҥаһа-саба, оччотооҕу олох саҥата-иҥэтэ, культурата, дьиэтэ-уота. Ол бүтүннүү бу харахпар көстөн иһиэхтээх. Ону мин кыайабын да. Ону баарым тоҕо суруйуом. Дьиэтинчик суруйарга дьоннор Николай Алексеевичтаах. Ону мин наһаа үөрэбин. Улахан бу биһиэхэ үлэлии сылдьан элбэх сабыдыалы оҥорбута, ону биһи өйдүүбүт. Оту сорох бырааһынньыктары Николай Алексеевичтыын сылдьабыт туох үчүгэй баҕайы. Уонна мунньахха куруук көрсөр этибит. Ону ким Рыкунов эппитэ. О дьэ бу улахан киһи кэлэн барда. Бу прозаҕа туох дьарыктаммакка тугу да ылбакка хааллыбыт диэбитэ. Дьэ ол кырдьык эбит. Ээ билигин мин кырдьан прозаик буолуохпун баҕарабын даҕаны тылым-өһүм дьэ кыайан барбат. Имиллибэт, хомуллубат бэйэм курдук. Дьэ ити биирэ. Эккиһинэн буоллаҕына киһи кырдьык бу Николай Алексеевич 45 саас, саас ортото. Киһи 120 сыл олоруохтаах. Ол тугуй? Бэйэм холобурбун этэбин. Мин 65-пин туолан бараммын аҥар атаҕым мааны уот аһыйа түһэр буолла. Тутуһа алдьархай буолбуппун диэн. Онон мин имэринэн көрбүт кырдьык ааһар. Эмиэ хасыныгар, эмиэ хасыныгар. Ээ, онтон мин бэйэм дьарыктанным. Киһи ыалдьар эбит ньиэрбэтинэ. Бу уҥуохпутугар бүтүннүү ньиэрбэбит курдук үүнэ сылдьар. Ити уҥуоҕу тиниктээтаххына бу киниэхэ бу хаала хаалар уот да. Ити сылдьар. Дьэ онно буоллаҕына дьэ бу уонна киһи барыта сүһүөхтэрэ. Дьэ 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 тут маннык маһынан саай да саай барытын. Уонна бу мантыкабын эмиэ сытан эрэ эмиэ ыраастаан тат ити туһунан мин өссө суруйуохтаахпын. Инньэ гынахына Николай Алексеевич олох сүүрэ сылдьан сотору 100 саас диэн бараҥҥын бу олох билиҥҥээтэ сырдык буолар. Биһи олоҥсу тэһэн суруй, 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 суруй. Нэһиил ороҥҥо кэлэ, оо, ытыр үчүгэй диэбит диэн. Үчүгэй буолбатах. Ытыр үчүгэй, аахсын даҕаны, хайаан даҕаны ону дьарыктаныаххын наада. Ото ааспатын даҕаны, дьэ бу кыдьыыттан киирэн бараҕын. Ото билиэм ону дьарыктаннахпына бу манна төһө баҕара сыыһыллабын. Төһө баҕара оҥоробун. Аҕам да таххар Ол сарсыарда үтүө оҥоробун. Ону үөрдүбэт. Хата бэйэм сааһым аччаа. Мэлэ киһи килиэккэтэ хайдаҕый диye. Киһи килиэккэтэ эбилиннэҕинэ уойар буолла эттэтэ. Миэнэ була килиэккэм суох. Үчүгэйдик аһаатахпына эрэ. Дьэ били иҥииним иҥиним дьэ. Арый буолар хаалла ди барыта. Ол эттэҕим сииннэҕим буоллар, оо, аччыгый сүүстүүтэ оҥоруом этэ. Урут сүүстүүтэ оҥорор. Дьону Николай Алексеевич улахан суруйааччы аан дойду Арассыыйа урукку советскай суруйааччыларын күлэлии кэллэхтэринэ, бу улахан суруйааччы улахан күөччэ бэлэх. Бу буолла манна бириэмэ ааһан иһи умнуллар тэллэ хаалыы диэн сылы суруйдум. Бүгүҥҥү дьоро күҥҥэ истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр Саха Республикатын үтүөлээх уонна народнай артыыската биир дойдулаахпыт кэрэ кыыспыт Анегина Дьяконова. Убаастабыллаах Николай Алексеевич, ис сүрэхпиттэн бу үбүлүйдээх күнүтүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын чэгиэн доруобуйаны, туох баар кэрэни уонна үчүгэйи. Уонна бу Кирилл Герасимов Сардаана диэн ырыатын бэлэхтэрбин көҥүллэ. Саха Республикатын народнай артыыһа Анегина Дьяконова. Манна биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы кэллилэр. Николай Андреевич Барамыгин, пожалуйста, Катерина Николаевна Лугинова, Күннэй Николаевна Лугинова, Максим Федорович Трубин, Туяра Егоровна Терехова. Бу бүгүн үөрүүлээх өрөгөйдөөх күҥҥэ мустубут дьоннорго Тереховтар аймах аатыттан ити истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Уонна онтон бу тоҕо барамыйдым Тереховтар ааттарыттан тыл этэн эрэрий диэн киһи өйдүөмүн син диэммин бу тыл этэҕин диэбиттэригэр өр баай толкуйдаатым төрүччүбүн барытын кэпсиирбэр тиийдим быһыылаах. 17 үйэттэн саҕалаан барытын кэпсээтэхпинэ эрэ тоҕо барамыйгын Тереховтар оннуларыгар тыл этэ турарый диэн таххан кэллэс. Вот. Мин буоллаҕына аҕам Андрей Николаевич Барамыгин Намҥа төрөөбүтэ бу Нам сэлиэнньэтигэр. Эһээм буоллаҕына Николай Ионович Барамыгин былыргыта Көбөкөҥҥө, билиҥҥитэ Фрунзеҕа төрөөбүтэ. Вот. Онтон буоллаҕына хос эһэм Дьуона Барамыгин диэн онно номох этэринэн кинээстии иһиллибит диэн номох баар. Уонна онтон буоллаҕына 1960 сылларга мин эһэм Николай Ионович бырааһынньыктыыр түгэннэригэр кыратык тэп гыннардаҕына, бырааһынньык ортотугар ойон туран Дьуона кинээс уолунабын диэн этинэн коммунистар сүрэхтэрин хайыта сыһар үһү. Онтон буоллаҕына кини Николай Иванович кэргэнэ Пелагея, кини буоллаҕына Тереховтар кыыстара этэ. Хатырыктан төрүттээх Тереховтар. Мин буоллаҕына бу ааспыкка Мария кинигэҕэ анааммын ыстатыйа уруйарбар республиканскай архивка киирэн модут төрүччүтүн, перепистэрин барытын хаһа сатаабытым даҕаны булбатаҕым. Онтон буоллаҕына ити хатырыктар төрүччүлэрин туһунан үчүгэй баай кинигэ баар дии. Ол онно сиһиличчи Тереховтар төрүччүлэрэ барыта сурулла иһиллэр этэ. Онон буоллаҕына бу мин эбээм Балааҕай, кини буоллаҕына бу Егор Петрович Тереховтыын тастыҥ убайды балыстар эбит. Аха, вот онон буоллаҕына, онно хаамай интэриэһинэйэ диэн бу биһи төрүүр кэммитигэр кинилэр ынырык халыҥ киэҥ аймахтан иккиэн эрэ хаалбыттар. Ол иһин буоллаҕына, бу Тереховтарга саамай чугас аймахтар биһи барамыйыттар эрэ буолабыт. Вот. Онтон буоллаҕына, мин таайым Дьөгүөр туһунан быһа тардан кэпсээтэххэ, кини олоҕо ынырык ыарахан. Кини бу сүүрбэһис үйэҕэ буолбут арааһынай саха омугар тахсыбыт ыарахаттарга, күчүмэҕэйдэргэ, ыарахан түгэннэргэ элбэхтик таарылла сылдьыбыт киһи. Вот, гражданскай сэрии кэмигэр буоллаҕына, кини онтон бырааттарга били сылгы тутааччынан иһиллибит. Ону буоллаҕына кыһылларга түбэспитин кэннэ хата эдэр оҕо уонна ити ол сылгы тутааччынан сылдьар эбит диэннэр туохтаабатахтар, ыппатахтар, хайаабатахтар. Онон буоллаҕына кини быыһаммыт. Вот, онтон буоллаҕына кини ити Максим Кирович Аммосов бииргэ төрөөбүт балтытын ойох ыла иһиллибит, биир таайбыт. Вот, онон билэрги курдук бу Максим Кирович Аммосов суорума суолламмытын биһи бары билэр буолабыт. Улуу биир дойдулаахпыт. Онтон буоллаҕына мин таайым кэргэнэ өр олорботох, эрдэ туораабыт. Онтон буоллаҕына кини ол Максим Кирович Аммосов инник быһылааҥҥа түбэспитин истэн баран Саха сириттэн күрээн Иркутскайга барбыт уонна 41 сыллаахха сэриигэ Иркутскайтан ыҥырыллыбыт. Вот, уонна ол сэриигэ уже түөрт уончалаах киһи барбыт буолан, уонна соҕотох саха ньуучалар быыстарыгар службалыы сылдьар буолан кини туох эбит За отвагу медалынан наҕараадаламмыт. Онон том буоллаҕына кини бэйэтэ да кэпсииринэн уонна дьон суруйарынан саастаах киһи буолан уонна саха буолан саатын саадаҕын били ардахха илиппэт бадараан түбэспэтин түспэтин курдук гин ыраастыы иһиллэр эбит уонна пулеметчик эбит. Ону биирдэ буоллаҕына кинилэр биир умайбыт ньуучча дэриэбинэтигэр хоммуттар ол ротатына. Ону буоллаҕына кини били умайбыт дьиэттэн хаалбыт кирпииччэ оһох иһигэр киирэн утуйбут. Ону били сылаас үһү били соторутааҕыта умайбыт дьиэ гиэнэ буолу. Онно онно сытан буоллаҕына пулеметун иллэ киирбит. Онтон сарсыарда буоллаҕына барык-сарык быыһыгар немецтэр кимэн киирбиттэр. Ону буоллаҕына атын саллааттар гиэннэрэ автоматтара да саалара да кыайан ыппат буолан хаалбыт. Ону буоллаҕына соҕотох биһи таайбыт пулемета ытар буолан кинилэр плен түбэспэтэхтэр, онно өлбөтөхтөр даҕаны. Онон ол хорсун быһыынан кини за отвагу медаль ылбыт. Онтон онно буоллаҕына сэрииттэн кэлэн баран саҥаспын Кэтирииһи ойоҕолор. Онтон мин таайым диэнэ үһүс туу хаһыс туу ойоҕо эбит. Онтон буоллаҕына Кэтириис ол иннитигэр эмиэ кэргэн таха илибит икки оҕолоох түөтэбит. Онтон буоллаҕына Кэтириис ити Арбынтан төрүттээх Ивановтар сыдьааннара. Онтон кини буоллаҕына эмиэ муодата диэн ийэтэ Кристина Иванова диэн ааттаах. Кини буоллаҕына төрдө олох интэриэһинэй эбит. Бу туохтар били былыр народниктар диэннэр бааллар этэ дии ньуучча историятыгар. Ити били интеллигеннар, үөрэхтээх дьоннор норуокка бараннар норуот таһымын таһаарыаххайыҥ, кинилэри үөрэтиэххэйиҥ иҥ диэн били хамнааһын баар этэ дии. Аха. Ол хамнааһыны буоллаҕына үбүлээбит киһи князь Войнаральский диэн баар эбит. Кини бэйэтэ буоллаҕына Россияҕа биир баай помещик эбит. Түрдөн тыһыынча крепостнойдар. Онно буоллаҕына кини ол туохха ол ити народниктар хамнааһыннарын үбүлээбит киһилэртэн биирдэстэрэ уонна саамай элбэх хаччыны биэрбит киһи эбит. Ол война, Войнарадскай диэн киһи. Онон буоллаҕына бу ньуучча өрөбүлүүсүйэтин туһугар хаччы бөҕөтүн бараабыт киһи бу Тереховтар хос-хос эһээлэрэ буолар. Вот онон буоллаҕына ол кини манна Саха сиригэр ссылка кэлбит. Саха сиригэр ссылка кэлэн иһэн буоллаҕына били оҕотун оҕоломмуттар эбит кэргэннээн. Уонна аара баран иһэннэр сахаларга бу Арбыҥҥа хаалларбыттар. Онтон кинилэри туохха ыыппыттар Верхоянскайга хоту. Онтон Верхоянскайтан икки сыл буолан бараннар төннөн иһэн сураспыттар даҕаны сахалар биэрбэтэхтэр олоҕолорун. Онон буоллаҕына кистээн кээспиттэр уонна буоллаҕына хаттаан сүрэхтэппиттэр били туохха таҥара дьиэтигэр. Онон буоллаҕына ол Кристина эмээхсин манна саха сиригэр хаалаалбыт уонна сах саха эмээххини буолбут. Вот, онтон буоллаҕына Кэтириис мин саҥаһым алдьархай доруобай туох этэ кини буоллаҕына тоҕуон сэттэтигэр дии тоҕуон аҕыһыгар күн сириттэн туораабыта. Онтон буоллаҕына кинилэр туга ийэтэ Кристина 106-тыгар. Онтон буоллаҕына бииргэ төрөөбүттэрэ бары эмиэ итинник тоҕуон биэстэрин тоҕуон аҕыстарыгар тиийэн бараннар күн сиртэн туораабыттар. Ону буоллаҕына Кристина бэйэтэ кэпсиир этэ. Маннык диир этэ. Кэтириис кэпсиир этэ. Туохха сыбаайбаҕа сырыттым диир. Ону сыбаайбаттан буоллаҕына биир туга племяннига массыынанан иллэ бараары гыммыт. Түүн 11 аҥаарга. Ону буоллаҕына эдьиийэ таххан баран эппит Кэтириискэ, «Хотуой, эн ханна эрдэ бараары гынныҥ? Сыбаайбаттан саҥардыы аалаан эрэ батта» диэн. Тоҕуһун иккилээх эмээхиҥҥэ. Вообще, туохтар адьахай туох этэ. Тоҕуһун биэс сааһын туолбутугар буоллаҕына биһиги сон бэлэхтээппит, бары кыттыһан аймахтар. Ону сон бэлэхтээппитигэр буоллаҕына манна кэтэн баран этэ, хотуойдар, оноото хайда эрэ батта диэбитэ. Оноото суох диэбитэ. Аше ынырыктаах туох этэ. Уонна онтон буола бу хайда этэ маннык түгэҥҥэ киһи этэр эрэ табыллар эрэ табыллыбат эрэ туох диир сүбэлиир этэ өссө. Маннык ол тоҕуон биэстээҕэр өссө сүбэлиир. Этэр бу мин буоллаҕына ити эһи миэхэ этэр бу таайгар кэргэни таххарбар икки оҕолоох этим диир. Онтон буолан Натальяны төрөтөрбөр сэттэ ыл буолан баран оҕоломмутум диир. Аха, ону этэр, бу дьахталларга мин этэбин диир. Өр буолан баран оҕолонор сыыһа эбит диир, наһаа кии ыаллар диир, онтон сотору-сотору оҕолонноххуна киһи туора курдук олох чэпчэкитик ыарытыйбакка эрэ оҕолонор диир. Онон буола итинник сүбэлиир игин, хайдах молодец. Онно буоллаҕына ыйытабын, онто икки нахтаах этигит диибин бу тайбына. Аха, ону хайдах былыр сэбиэскэй былаас кэмигэр икки ынаҕы тута сылдьыбыккытый? Сокуон быһыытынан биир ыалга биир ынах көҥүллэнэр этэ дии. Ону буоллаҕына этэр, ээ биһи саарсаласпакка эрэ олорбуппут диир. Ол иһин икки ыал курдук икки ынахтаахпыт диир. Онон буоллаҕына былыр даҕаны дьоннор былааһы кытары кэпсэтиилэрэ чуолкай, отоһин биир баттыыллара биллэр. Онон буоллаҕына оннук уонна онтон бу эдьиийдэрбит, эдьиийдэрим Наталья Егоровна, Мария Егоровна все-таки бу адьаха талааннаах дьахталлар этэ. Мин бэйэм олсон кинилэри кытары улаатан баран билсибитим, оҕо сылдьан биһи истиһэр эрэ этибит, сурук суруссар этибит, таайбыт баар иҥин диэн. Вот модукка. Онно буоллаҕына то улаатан баран билсиспиппит уонна бу элбэххэ оҕо бу Наталья Егоровна уонна Николай Алексеевич мин олохпор сүбэлээбиттэрэ. Вот онон буоллаҕына кинилэри кытары наар сүбэлэһэр туохтуур этибит. Оннонтон бу биһи ыалбытыгар мин кэргэммэр Чаараҕа диэн бу Наталья Егоровна улахан холобур буолбута. Холобур буоллаҕына дьиэни көрүүгэ, харайыыга хайдах буолуохтааҕый диэн, дьахтар киһи хайдах буолуохтааҕый, хаһаайка хайдах буолуохтааҕый, дьону кытары хайдах кэпсэтиэхтээҕий игин диэн олох үтүө холобур уонна буоллаҕына ынырык үрдүк таһымнаах киһи этэ. Онон буоллаҕына бу Николай Алексеевиһы өссө биирдэ итиитик истиҥник ис сүрэхпититтэн өрөгөйдөөх юбилейынан эҕэрдэлиибит. Уонна онтон буоллаҕына баҕарыа этибит все-таки бу Николай Алексеевич Саха сирин таһыма буолбакка, Россия таһыма буолбакка, билигин аан дойду таһымыгар тахсан үлэлииллэр наһаа үчүгэй, онон буоллаҕына сулууспата өссө да өр сыл салҕана турарын баҕарабыт. Үтүө күнүнэн олохтоохторо мин Наталья Егоровна Кыра Туяра Егоровна диэммин. Мин бу Николай Алексеевич олох кыра эрдэхпинэ күтүөт буолан кэлбитэ. Мин аҕабын эрдэ үтэрбит буолан Николай Алексеевич миэхэ аҕа тэҥэ киһи. Тохсус кылаастан наар кинилэргэ олорбутум. Судебный дьаныйын барыта кинилэргэ. Николай Алексеевич миэхэ биэрбитэ олус элбэх. Мин оҕобор олох эһээ, дьиҥнээх эһээ буолар. Күтүөппүн наһаа таптыыбын, убаастыыбын. Ну, бу а то главное, блин, доруобай буол. Тэҥҥэ аһарыат, оччоҕуна үлэҥ хамнаһыҥ тахсыа. Уонна бу бу оҕолору мин олох кыра эрдэхтэриттэн көрбүт буоламмын билигин эмиэ ол бэйэм оҕолорум курдук көрөбүн, онон көтүөппэр туох өссө да көрө сылдьыам диэн эрэннэрэбин. Онно улахан-улахан махталбын тириэрдэбин, наһаа таптыыбын, убаастыыбын. Үтүө күннэн. Мин Күннэй диэммин, эдьиийим Катя кыайан кэлбэтэ, оҕото ыалдьан хаалан бөлүүн кэлиэр былааннаах этэ, ылыахтаах этэ, оттон кыайан кэлбэтэ. Оттон тиэм этэ наһаа үөрдүм, долгуйдум, наһаа үчүгэй бачча таһымнаах тэрээһини тэрийбиккитигэр аҕам эмиэ үөрбүтэ көстөр, долгуйбута көстөр. Уонна тиэм этэ мин манна бэһис кылааска диэри төрөөн улааттаҕым дии, бэһис кылааска дылы үөрэммитим. Ол кэннэ куоракка оскуоланы бүтэрбитим эрээри иһин биир дойдубун ахтарым эдьиийим даҕаны мин даҕаны ынырык таптыыбыт дойдубутун иһин биир кэлэ турабыт биһи аҕабыт куруук эдэр этэ дьэ төрөөбүт сиргит аһын-үөлүн куруук сии сылдьыахтааххыт куруук сылдьыахтааххыт диэн ону ити биллэн турар били улаатар кэмҥэр маннык кэм баар киһи токкуйдаабат үлэ үөһүгэр үөрэх үөһүгэр сылдьар Кэнники бэйэн оҕолонон баран өйдүүгүн. Онон сылтан сыл аайы дойдубутугар талаһарбыт күүһүрэн иһэр. Кырдьык, дойдум алаастарын кэлэн көрүөхпүн баҕарабын. Өрүс үрдүгэр Графска биэриккэ сылдьыахпын баҕарабын, Модукка талаһабын, Модут алаастарыгар Модут отонун сиэхпин баҕарабын. Онон этиэм этэ, махтаныам этэ, махтаныахпын баҕарабын биһи дьиэ кэргэммит аатыттан. Наһаа үчүгэй тэрээһин туһугар маннык сылаастык саныы сылдьаргытыгар мин ийэбин, мин эдьиийбин, мин аҕабын ытыктыыргытыгар уонна оттон баҕарыам этэ өссө даҕаны Нам сайда турарын, өссө даҕаны үчүгэй маннык туохтар тэрээһиннэр бара тураллар курдук уонна Нам улууһа атын да талааннаах дьоннорго тирэх буоларын. Биир дойдулаахпыт Ульяна Михайловна Флегонтова Олоҥхо театрын иһинэн үлэлиир Олоҥхо киинин специалиһа, Саха Республикатын культураҕа уонна үөрэҕириигэ туйгуна уонна Саха Республикатын Духовнас Академиятын сүрүннүүр секретарэ, Саха Республикатын бэчээтин уонна культуратын туйгуна Валентина Ивановна Бочонина. Баһаалыста. Күн буолуохтун күндү төрөөбүт Намым сирин дьоно эргэтэ бүгүҥҥү бу үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылааҕа ыҥырыылаах ыалдьыттар. Мин Николай Алексеевиһы бүгүн бэйэм кини айар үлэтигэр сыһыаран бэйэм үлэбэр сыһыаран ахтыы кыратык оҥоруохпун баҕарабын. Бу санан оттон бары билэрбит курдук оскуолаҕа бу оҕону иитиигэ үөрэтиигэ биир саамай суолталаах биридимиэтинэн бу төрөөбүт тылбыт сүөгэйин сүмэтин илдьэ сылдьа күнүр күн өйүн-санаатын бэйэтигэр иҥэриммит литература буолар дии. Мин онон бэйэм билбэттэн тахса сыл саха тылын литературатын учууталынан үлэлии сылдьаммын, оттон бу биһиги саха литературатын бастыҥ айымньыларынан барытынан үлэлээбитим диэн этэбин. Ону мин бу бүгүн биир түгэн ахтан ааһыахпын баҕарабын. 1999 сыллаахха Саха француз школата алтыс кылааһын үөрэнээччилэригэр мин хаас ити түмүктүүр үлэҕэ сыл устата бэйэҕит сөбүлээн сөбүлээбит айымньыгыт туһунан ханнык баары көрүүнэн онтон манна түмүктүүр үлэтэ оҥоруҥ диэбиппэр оҕолор үрдээ үчүгэйдик онтон бу суруйааччыга урук, сценка, таайбараҥ, уруһуй. Оҥорбуттара. Онтон икки оҕо буоллаҕына бу Николай Алексеевич Нуоралдьыма Чараҥар диэн сэһэнинэн монологтары уруйбуттар этэ. Мин ону кыратык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол тоҕо миэхэ да баарый диир буоллахха мин ону ол хаҕанаттан бу саҕаттан ол үрдээх оҕолорум үлэлээбиттэн илдьэ сылдьар сылдьабын. Женя Ньургун монолога. Бүгүн миэхэ бэлиэ күн үүннэ. Бүгүн мин кустуу барабын. Кус өлөрөн эбэм барахсан үөрдэрим буоллар буоллар. Эбэм барарбар эһэм кыыннаах быһаҕын киһи буол диэн биэрбитэ. Онтон ытык сэргэ уонна аар хатыҥ мин улаатарбын күүтэллэр. Сэргэлэр дьон курдук дьоллоох уонна хордоох буолаллар үһү. Ити ытык сэргэ барахсан сордоохтортон Хордоохторго киирэрэ буолуо. Тоҕо диэтэр киниэхэ ким даҕаны уруккаттан ат баайа илик. Онон мин улааттахпына ытык сэргэҕэ аттарбын баайыам, оччоҕо кини дьоллоох сэргэ буолуо. Саргы аар хатыҥ монолога. Нуоралдьыма чараҥа бырахсан кэрэ даҕаны, бүппэт бараммат хатыҥнардаах үчүгэй даҕаны сир. Билиҥҥээҥҥэ диэри Ньургун эбэтэ миигин көрөн-истэн, харайан олорор. Биирдэ лыбаам тостубутугар кэлэн ыарыылаабыта. Ньургуну бэйэтин көрө эрдэҕиттэн көрөбүн, үчүгэй киһи буолара буолуо. Мин киниэхэ эрэнэбин. Эбэлээх аҕатыгар көмөлөһөр, үөрэҕэ, дьиэ кэргэҥҥэ олус кыһаллар. Дьэ бүгүн бары күүтүүлээх күммүт. Ньургун бултуу барда. Маладьыас да уол. Байанайбыт Ньургуҥҥа баайыттан биэрэрэ буоллар, булт аҕаллаҕына эбэтэ үөрүө да этэ. Бу икки көлүөнэни эбэ уонна сиэн олохторун ситимниир наһаа тон күүстээх айымньы буолар. Ол оттон оҕо тиийбитин бу үлэлэргэ биһи көрөбүт. Онон буттан бу кылаас оҕолорун Тоҕон ол аты кинилэр 12-лээх 13-тээх оҕолор уруйбут бу үлэлэрин мин оттон уус-уран оскуола олох оскуолата диэн түмэн илдьэ сылдьабын. Уонна бүгүн үксүлэрэ бары дьоһун дьон буолан олороллор. Ол иһигэр бу монолог ааптардара Харгы учуутал, онтон Женя улуус э нэһилиэк баһылыга буолан олорор. Хамаатта нэһилиэгин. Икки тыһыынча сыллаахха аны тохсус кылааска үөрэнэр бу үөрэнээччим Николай Лугунов Чыҥыс Хаан ыйааҕынан романыгар эргэрбит тыллар диэн ити кини сүрдэ улахан үлэтин бастакы кинигэтэ тахсыбытыгар чинчийэр үлэни ыыппыта уонна оттон бу кини онно түмүк курдук бу Эргэрбит тылларбын историк эрэһиттэрэ буолан кинилэр бу литература, литературнай тылга төннүүлэрэ бу биһиги төрүт култуура төннүбүтүн кытта сибээстээх диэнтэн бэйэтэ итинник түмүк оҥорон турар уонна Тинникигэ хардыы научно-практическая конференция кыттыбыта уонна билигин бэйэтэ оттон чинчийэр институт үлэһитэ Герасимова Лия. Уонна ол хаҕанаттан биһиги оскуола итиннэ ол хаҕана ровно бу Николай Алексеевич Алжирга буолбут бу Алжир литературалар культуралар тылларга диэн баан дойдутааҕы фестивальга баран кини таас тумус сэһэнинэн лауреат буолбутун кэпсэтэн оҕолор үрдээн сөхпүттэрэ. Онуттан бу айымньыны ааҕыыга кинилэр ааҕыыларын көҕүлээбитэ ол үтүө сонун. Маны таһынан бу киинэ үлэлэр үрдээх элбэхтэр. Аны наһаа үрдээх үчүгэй бу Николай Лугинов ох тыллары бэргэн этиилэр диэн наһаа үчүгэй кинигэни эмиэ таһааран турар Валентина Ивановна. Ол ону эмиэ түбээн көрөн дьарыктанар буолуҥ ити манна үрдээх элбэх оҕолор кэлэн олороллор. Кинилэргэ эмиэ наадалаах дии саныыбын. Уонна олортон бэссе Бэйэтэ үбүлээн Изабелла Антипина бу Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэн үлэтин таһааран турар бу. Чон инти курдук Мин була бэйэм ынты тэппиттэрин курдук олоҥхо киинигэр үлэлиибин. Салайааччыбыт Агафья Семеновна Захарова. Бу күннэргэ буолла биһиттэн бу Чуолаан ордук Валентина Ивановна биһиги кинилэр оттон биһи Олоҥхо киинэ уонна Арчы дьиэтэ ол аҕаныттан Валентина Ивановна Арчы дьиэтэ дириэктэр этэ. 2015, 2017 уонна 2021 сыллардаахха биһиги аан дойду норуоттар никардыннаах үрдэ улаханыттан бу аан дойду Түүр уонна монгол эпоһын толорооччулар фестивалларын ыытан ыыппыппыт. Ол туһунан бу кинигэ үстэ ити ыыппыппытын мунньан барытын хомуйан кинигэ оҥорон таһаараары сылдьабыт. Оннуттан ол өттө фестивальга үрдэ элбэх этэ биһи олоҥхоһуттарбыт тэҥэ атын норуоттарга ити баар эпоһы толорооччулар диэти Монголияттан, Кыргызстантан, Кытайтан, ону таһынан бу Россия араас регионнартан калмыктар, алтайдар, Забайкальеттан тиийэ түһүлдээх баҕаны Тываттан кэлэн түһүлдээх сүтүк бары үөрэ-көтө кэлэн ити кыттан барбыттара. Онуттан Олоҥхо киинин өссө тоһоонунтан кэпсиир буоллахха бу хатырытааты ааспыт нэдиэлэ олох биһиги бу бастыҥ олоҥхону уһуйааччы диэн Бу ортолоругар сүүрдэ конкурс буолан ааста. Онно бу республикабыт аҕыс улууһуттан, Ытан, Дьокуускайтан уонна Хатастан кэлэн кытыннылар. Оҕолору олоҥхо уһуйааччылар Биэтинам улууһуттан буолла Мастыбы Хомустаахтан Аргунова Александра Дмитриевна кэлэн сүрдээх этиилээхтик кыттан барбытын мин эйиэхэ ити кэпсиэхпин баҕарабын. Уонна кини кини улууска, республика биллэр улахан уһуйааччыбыт. Биһи бары билэҕит, кини уһуйан таһаарбыт оҕото Яна Петровна Ньургусова үөһэ Бүлүүтээҕи олоҥхо ыһыаҕар кини ыччат түһүлгэтигэр гран-при үрдүк атын ылбыта дии. Билим буола кини олоҥхо театрын артыыската уһулла. Онон ийэттэн итинэн эмиэ билэн-көрөн киэн туттуохпут. Сонуннары да кылгастык үлэһиннээхтик курдук үлэ туһунан уонна мин бүгүҥҥү этиибин буоллаҕына бу уол биһиэхэ бэйэтин алтын саан туоларыгар биэрбит интервьютер тан быһа тардан этиэхпин баҕарабын Николай Алексеевич. Кини онно маннык диэн эппитэ. Ааҕар эрэ киһи үөрэхтээх киһи буолар. Ааҕар эрэ киһи оҥорон көрөр толкуйа, техническэй өйө сайдар, литератураны аахпыт киһиттэн учуонай, космофизик тахсыбат. Оҥорон көрүүтүгэр пространственнай представлениета суох, уустук өйдөбүлү кыайан быһаарбат, диэн кини этэр. Киһи хараҕынан көрбүтэ саамай чугас, саамай бэтэрээнинэн күдээринэ көрүү буолар. Онтон кинигэни аахпыта мэйиитин нөҥүө ааһар. Итини диэн этэн туран баран, этэн туран тапталлаах Николай Алексеевич мин эҕэрдэбэр бүгүн быйан тапталлаах намыҥ дьоно эһэргэтэ, учуутал аймах, эдэркээн ааҕааччылар бары кытталларыгар эрэнэн тураммын, тан бар дьонум дириҥ ытыктабылыналар айар-тутар үлэм өссө даҕаны Көмүс бөрүөҕүттэн тахса турдуннар диибит уонна уоллаана эһэ баҕарабын бэйиэхэ тус бэйэҕэр эһиги ыалга оҕолоргор сиэннэргэр барыларгар күн сиригэр баар бары кэрэни дьолу хоргуну Күндү Николай Алексеевич, Эҥсиэли хочотун дьоно-сэргэтэ, литератураны таптааччылар, уонна Николай Алексеевич талааныгар сүгүрүйээччилэр. Бастатан туран, Саха Республикатын Духовнаһын Академиятын коллективын аатыттан бу биһиги Николай Алексеевичпыт 75 сааһын олоҕун кэрэ-бэлиэ кэрдииһигэр аналлаах Нам сиригэр кини суруйааччы быһыытынан манна үүнэн сиппит-хоппут сиригэр бу истиҥ түһүлгэни түһүлгэнэн эҕэрдэлиибит уонна бу маны тэрийбит Нам улууһун салалтатыгар туһаннаах тэрилтэлэргэ кыттыспыт бары дьоҥҥо уонна бүгүн бу айыы санаанан салайтаран манна биһигини кытта бииргэ буолбут дьоммутугар-сэргэбитигэр, ыччаттарбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оттон кырдьык даҕаны биһигини бу литературабыт, искусствобыт, талааннаах дьоннорбут аан дойдуга ааттаталлар. Билиҥҥи кэмҥэ бу саха литературатын аан дойду таһымнаах литератураҕа литература саамай уустук бөдөҥ жанрыгар аан дойдутааҕы таһымҥа таһаарбыт киһибит Николай Алексеевич буолар. Уонна кырдьык даҕаны кини кэлэр кэмнэргэ, кэлэр көлүөнэлэргэ көмүс далаһаны уурбут киһи буолар. Онон да киниэхэ дохсун ытыс тыаһа. Дэлэҕэ даҕаны бу Николай Алексеевичпытын Россия бөдөҥ уруйааччылара, бу интеллектуаллара, итиэннэ бу Россия эрэ буолуо аан дойду араас государстволарын өйдөөхтөрө, бу интеллектуаллара үрдээх үрдүктүк сыаналаан тураллар. Ол курдук, оттон бу суруйааччы Егор Исаев кинини бу Михаил Шолохов кэнниттэн иккис киһинэн ааҕан турар бу маннык көстүү биһиэхэ баар буолла диэн. Итиэннэ бу биһиги уруулуу түүр тыллаах омуктарбыт Чингиз Айтматов кэнниттэн кэлбит киһинэн ааҕаллар. Бу ааспыт сылга Татарстан Республикатыгар Николай Алексеевиһи кытта көрсүһүүгэ олох киэҥник эккирэтэ сылдьаннар бу араас омук уруулуу омуктарбыт бастаахтара, өйдөөхтөрө олох ханна тиийэр даҕаны эккирэтэ сылдьан истэр киһилэрэ. Аны бу Россия генерала Махмуд Гариев ааҕан баран, кини бу Россия сэбилэниилээх күүстэригэр иитэр салааҕа управлениеҕа киирэн, дьэ бу хаамай биһиги байыаннайдарбытын хаманан иитиэхтээхпит, бостуол кинигэтэ кинилэргэ буолуохтаах диэн наһаа үрдүктүк сыаналаан турар. Оттон Кырдьык даҕаны бу Саха сирэ Николай Алексеевич курдук бу Россия уонна саха литературатын үгэс буолбут классическай литературатын салҕаан кэлбит классиктаах буоламмыт олох биһиги атын омуктар харахтарын далларыгар ордук санааһыннарыгар киирбит республика буоллубут. Уоннаттан бэйэҕит билэргит курдук республикабыт хаамай ааҕар регион буолла. Оттон онно биһиги суруйааччыларбыт, чуолаан бу Николай Алексеевич кылаата үрдээх улахан буоллаҕа дии. Күндү доҕоттор, оттон бу биһиги улуу дьоннорбутугар сыһыаммыт араас. Дьэ, биир өттүнэн тон чугас кэккэлэһэ, алтыһа сылдьан ардыгар киһи ситэ сыаналаабата, өйдөөбөтө диэн баар буолар. Тоҕо диэтэргин били этэн тураллар дии. Хайа тэллэҕэр сылдьаҥҥын эн хайа төһө үрдүгүн намыһаҕын кыайан толору өйдүүр кыаҕын, сыаналыыр кыаҕын суох диэн. Онтон ыраахтан Хайа төһө үрдүктээҕэ намыһахтааҕа үчүгэйдик ырылхайдык ырааһыран дьэҥкэрэн көстөр диэн. Дьэ ол иһин ыраахтан көрөннөр бу бу атын дойду өйдөөхтөрө өссө бу биһигиннээҕэр баар күүскэ сыаналыыллара буолуо. Иккиһинэн, оттон биһиги Улуу дьоммутугар эмиэ ардыгар наһаа улуу диэн ыраахтан эрэ сылдьан хайда эрэ кини үлэтигэр эмиэ хайда эрэ туох эрэ тирэх буолбат ситэ хайда эрэ көмөлөспөт түгэннэрбит эмиэ бааллар. Оттон куһаҕанын ыллахха биһигиттэн тахсыбыта диэн то ордук санаан даҕаны чараас суолунан эмиэ этэргэ дылы хайдах эрэ сууллара сатыыр адьынат эмиэ ардыгар баар. Онтон дьэ кырдьык биһиги бу маннык дьоммутун сыаналыыр буоллахпытына, маннык дьоннорунан биһиги кынаттанан тэбис-тэҥҥэ омук быһыытынан, норуот быһыытынан, дойду быһыытынан бу сайдар суолбут кинилэргэ норуот талааннаах дьоннорунан, улуу дьоннорунан дьон буолар, норуот буолар. Аны туран, Софрон Петрович Данилов саха народнай суруйааччытын тылларын манна өйдүү түһэбин. Бу атын омуктар бэйэлэрин уһулуччулаах дьонноругар кинилэр төрөөбүт, олорбут, быстах кэмҥэ кэлэн ааспыт да сирдэригэр национальнай святыня курдук бу сыһыаннаһаннар, харыстыыллар, биэбэйдииллэр диэн. Аҥардас бу кэлэн олорон ааспыттарын иһин диэн. Оттон дьэ бу Николай Алексеевич. Бэйэтэ ыаллыы Кэбээйи улууһуттан төрүттээх уонна манна кэргэнинээн түһүктээх үчүгэйдик истиҥник иһирэхтик аҕынныгыт. Наталья Егоровналыын манна олус дьоллоохтук олорон, манна бу оҕолоро дии үрдээх үчүгэйдик эттилэр. Манна төрөөннөр, манна оттон били хахалыы эйгэҕэ үөскээннэр, манна үөрэнэннэр, хаамай оттон төрөөбүт дойдулара буоллаа дии. Онтон Николай Алексеевич манна уһуйааччы быһыытынан бу этэргэ дылы сиппит-хоппут, кына түүннэринэн үүммүт сирэ буолар. Онон күндүк даҕаны кини наһаа күндүтүк саныыр уонна иккис төрөөбүт дойдутунан ааҕынар. Духуобунай дойдута буоллаҕа дии. Маннык бу туох диэн этиэхпин баарым. Бу историяҕа киирэн хааллаҕа дии. Бу манна дьэ профессор Георгий Прокопьевич Башарин курдук киһи анаан-минээн тахсар буоллаҕа дии. Олох бэйэтинэн маннык улуу киһибит дьэ Бэйэтинэн тахсан бу наһаа да үчүгэй айымньылардаах уруйааччы үүнэн иһэр диэн кэлэн бэйэтин кэмигэр тылын-өһүн тиэрпит сирэ буоллаҕа дии. Онон дьэ бу хайдах да суурайбаккын, бу историяҕа киирбит Николай Алексеевич манна уруйааччы быһыытынан бу ото үрдээх иэйиилээх лирическэй прозаик быһыытынан биһи билэбит. Кини бу притча курдук, баллада курдук ити бастакы айымньыларыттан хаҕалаан бу Чыҥыс Хаанын бастакы кинигэтин манна бүтэрэн, иккис кинигэтин эмиэ манна саҕалаабыт дии. Онон буоллаҕына, дьэ, онон намнар киэн туттуохтааххыт уонна оттон историятын история историяны төһө төһөнөн эн Ону били сыа-сым курдук тутан харыстыыгын, төһөнөн байытаҕын даҕаны ол историяларын ытыгылыыр норуоттар, ол омуктар кэскиллээх уонна бөҕө-таҕа дьоно-сэргэтэ, майгыта-сигилитэ Үрдээх үтүө уонна үрдүк культуралаах буолар. Онон дьэ намнар эһиги киэн туттар эрэ буолбатах, билигин эһиги эмиэ атын миссияҕа үктэнэр кэмҥит кэллэ. Бу Николай Алексеевиһи кини тула ити наһаа үчүгэйдик эттэ дии. Бу Шумейко курдук, ити Михиенков курдук байыаннай суруйааччылары манна аҕалан ити модукка балыктаппытын туһунан кэпсээтэ. Нам бу логистиката наһаа үчүгэй. Дьокуускай куораттан бэрт чугас. Онон бу дьон эргэ эһиги өйдөөх-санаалаах дьон, толкуйдаах дьон үчүгэй баайдык түмсэҥҥит, салалтаҕа үчүгэйдик тиэрдэҥҥит бу туруорсан үрдээх үчүгэй бу Лугинов парк диэн оҥоруоххутун наада дии саныыбын инникитин. Онно үрдээх киэҥ сир иэннээх, айылҕалаах, онно дьэ литературнай памятниктарга үчүгэй баайдык бу хас биирдии айымньыга памятниктары оҥорон, уонна Николай Алексеевичка эмиэ онно кэлэн сынньанан да барар, баҕар онно олорон айымньыларын суруйуо. Уонна конгресс буоллаах, холобура, онно биһиэхэ оттон бу поэзияҕа эҥин Үрдээчүй республикаҕа тэрээһиннэр ыытыллаллар. Аан норуоттар карталарынааҕы таһымнаах. Ол курдук прозаҕа манна холобура Нам бэйэтэ бу Николай Алексеевичка анаан оннук конгресс буолугар оннук тэрээһиннэри ыытар таһымнаах буолуо этэ. Дьэ ол ыччакка олус диэн кэскиллээх буолуо этэ дии саныыбын. Бу Нам эрэ дьонугар-сэргэтигэр буолбакка, саха норуотугар. Дьэ онон ону толкуйдаан диэн этии киллэрэбин. Үрдээх үчүгэйдик ити хас биирдии айымньыны хайдах эрэ өйдөбүнньүктээн бу Россияҕа Россиялар бэйэлэрэ билинэн тураллар. Бу кырдьык киһи ити наһаа. улахан сыралаах үлэттэн тахсар буоллаа дии. Онтон романы эттээн-сииннээн оҥоруу диэн. Онон бу наһаа улахан дириҥ айымньы, маны ааҕааччылар бу айымньылар барыта бэйэлэрэ ситимнээх айымньылар уонна манна ааҕааччылар эҥин толкуйдаах дьон үрдээх үчүгэйдик манна норуот уонна государство сайдар алгоритмын наһаа үчүгэйдик биэрбит диэн бу уруйа сыаналыыллар. Онон биһиги маннык дьоннорбутун тула түмсүөхтээхпит уонна оттон кинилэр кынаттарыгар олорсуохтаахпыт буоллаа дии. Ол бэйэбит кэскилбит буолар. Онон дьэ Нам улууһа ол туһугар өйгүтүн-санааҕытын сытыылаан диибин, толкуйдаан уонна сыта тура саҥа болдьох буолла. Онон бу идея хаһан эрэ олоххо киирдин, кэскиллэннин диибин. Уонна ити Ульяна Михайловна наһаа манна үтүө тылгар махтал. Бу ох тыллар бэргэн этиилэр диэн 15 сыллаахха Николай Алексеевичка бу айымньыларынан оҥорбут кинигэбит тойот буола-буола Алаас издательствоҕа биирдиилээн таххар быһылаан билин олох суох. Уонна манна Оттон манна көрдүгүт Николай Алексеевич айымньылара элбэх омук тылыгар тылбаастаннылар. Онон буоллаана атын омуктар ааҕар, сыаналыыр кыахтаннылар. Онон Николай Алексеевич бу киирии тыллаах биһиги тан ити үлэтин билэҕит батта маарын кэпсээбиккэ буолуо дии. Үрдээх элбэх үлэни ыытар. Ону барытын кэпсээтэххэ бүтүн лекция буолар. Бу Лина Михайловнаны мин таарыйа бу даҕатан кини дойдутугар кэлбитин быһыытынан этээри гынабын. Лина Михайловна Сабарайкина эмиэ мин биир наставнигым, саха биир олох дьиҥнээх патриота, элбэх ыччаты уһуйбут, француз тылыгар уһуйбут киһи уонна суруйааччы, тылбаасчыт. Бу Николай Алексеевич Кустугун ити тылбаастаабыта. Ону чэ бу манна бу «Жемчужина якутской литературы» диэҥҥэ бу Николай Алексеевич киирии тыллаах Духовность академиятын кинигэлэрэ тахсыбыттара. Маны буоллаҕына эһиэхэ киин библиотекаҕа туттарыаҕым. Онтон бу Николай Алексеевичка эмиэ бөрөм сыппаабатын диэн туран, оны сулууспан олох уһун уонна тахсыылаах буоллун диэн туран Эҥсиэли олохтоохторугар ити идеялары толкуйдаан, айымньылаах үлэ буоллун, үлэ дьыла диэн тураммын маны туттарабын. Махтал Рита. Махтал, Валентина Ивановна. Биһиэхэ маннык ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Нам улууһун Эрэл тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар тэрилтэ бэрэстэбиитэллэрэ тылы биэриэм этэ. Николай Куприян Николаевич Протопоповка. Күндү Нам улууһун олохтоохторо, убаастабыллаах Николай Алексеевич, үҥүү үөрүүлээх үбүлүк гына ититиктин эҕэрдэлиибин. Николай Алексеевич суруйар, айар суруйар, ону таһынан айылҕа сылдьар кини биһиги кинини кытары айылҕа сылдьыппыт элбэхтик. Онон диэн биир түгэни кэпсээн ыттым Николай Алексеевич бэйэтин төрөөбүт сирэ Кэбээйи киниэхэ ытыктаан, убаастаан алдьархай үчүгэй сири биэрбит этэ. Ону биһиэхэ бу Нам уолаттарыгар манна элбэх Нам уола баарбыт этэ. Элбэх Нам уолаттара тиийэн көрдөрөн, үсүөбэ Ленар үрдүгэр, таас хайа анныга, үрэх таһыгар уонна биһиги таптыыр өрүспүт үөһэ Бүлүү өрүс түһүүтүгэр утары турар үчүгэй баҕа сиргэ кини онно дьиэтэ уонна баанньыга утары бааланна. Ол сиртэн кини тыа ылан, тыын ылан, хайаан элбэх иэйии киирэн куруппу булахтаан диэн сэрэйэбит. Биһи ол сирдэгэ инна сылга биирдэ китэ баран эбэһээт балыктыыбыт, сылдьабыт, бултуубут. Николай Алексеевич өссө да биһиги бастара улэ, кими быһа аайы ыйталаһар. Онон биһи бу ытыктыыр киһибит. Наһаа үчүгэй айылҕатын биһиэхэ Нам уолаттарыгар көрдөрбүтүт таала биһи кыл аайы бара буолан хаалбыппыт. Онно онон улаханнык махтанабыт Николай Алексеевичка уонна кини биһи тэрилтэҕэ, биһи уолаттарга ыстапака эрэлгэ Чингис Хаан ыйааҕа диэн кинигэтин барытын туттарбыта, бэйэтэ илии баттаан, онон тэрилтэтигэр баар ким ааҕар, ааҕар, онон элбэх киһи аахта буолар. Ол, ол кинигэни онон ити Личнэлээҕиттэн ылбыбыттан наһаа үөрэбит. Онон үөрэн туран оттон бу биһиги коллективпыт эҕэрдэ туттарахпытын баҕарабыт Николай Алексеевичка куруук маннык чэгиэн чэбдик сырыт уонна айар үлэм өссө да тосхойо турдун диэн. Николай Алексеевич, тэрээһиммитин түмүктүөх иннинэ эн айар үлэҥ тосхоллоро, инники былааннарын уонна эдэр ыччатыкка кэс тылгын этиэн этэ. Үтүө тыллар этилиннилэр наһаа үчүгэй. Тыл диэн наһаа улахан энергиялээх киһиэхэ наһаа элбэҕи биэрэр. Мин маннык тыллары истибэтэҕим ыраатта уонна бу тылы ким этэриттэн, хайдах этэриттэн уонна бу тылы мин наһаа үчүгэйдик саныыр, наһаа күндүтүк саныыр Намым дьонун дьонуттан истибитим миэхэ ордук үөрүүлээх. Мин Нам сиригэр дьэ күтүөппүн, күндү күтүөп. Саха улахан суруйааччылара кэнниттэн мин ааҕан көрдөхпүнэ төһүн төрдүс бэһис күтүөт курдук буолабын. Дьэ бастакы күтүөккүт Алампа, Анемподистов. Онтон Суорун Омоллоон. Онтон Сэмэн Данилов. Уонна дьэ бу мин турарым. Урсун мин иннибэр өссө. Мин ол аата бэһис киһи. Ити мин ааттаабатаҕым өссө баар буолар. Уонна дьэ маннык этэбин мин. Сэмэн Данилов наһаа элбэх хоһоонун бу манна Нам сиригэр айбыта. Ону Рыкунов барытын билэр. Уһулуччулаах ырыа буолбут норуот өйүгэр санаатыгар дириҥник иҥмит хоһооннорун ити Хамаҕатта мыраанын анныгар баар сайылыктарга онно сайылыыллар эбит Анна Семеновна дьонноро Иван Семенович уол оҕо онно эккирииһиллэр онно олорон эрэн наһаа дуоһуйан сынньанан Москваттан омук сириттэн иһэн наар ыра санаата нам-нум намныам диэн. Дьокуускайга тиийэм онтон нам-нум намныам диэн. Мин бу Нам сирин санаатахпына, уодьуйча хайда дьоннор олорон ааспыттара. Уонна киһи өйөһөн туга киһи памяти наһаа кылгас. Олох аҕыйах сылынан 10-20 сылынан умнан кэбиһэллэр киһини. Адьас оннук киһи һиллибатаҕын төрөөбөтөҕүн курдук. Манна дьэ чаҕылхай дьоннор бааллара. Иннокентий Тарбахов наһаа үчүгэйдик манна мантан тилинэн киһи буолан күтүөккүт эмиэ. Холобура, Мария Николаевна Габышева курдук уонна бу, бу кэлин билигин баар Михаил Николаевич Дьяконов курдук ити Чыҥыс Хаан киинэ дириэктэрэ бу манна билигин да баар. Терентий Замятин курдук дьоннор манна хаамыталыыллар этэ бу Нам уулуссаларыгар. Кривошапкин Иннокентий Захарович курдук дьоннор. Терентий Халыев курдук оо дьэ чаҕылхай да киһи этэ. Фотограф ол хаартыскалара бу манна да ити көрдүгүт быһыы. Уонна Сергей Свешников оо ыллаан туойан уол оҕото үҥкүүлээн пляскалаан. Уонна Габышев Николай Петрович. Мин бүгүн Хамаҕатта иһийэн эттим Хамаҕатта. бөһүөлэгэ суолга диэри хааттаран хаалбыта. Наар уһун баайытык биир өттүгэр эрэ буолбута. Ону миэхэ кэлэн сүбэлэтэр этэ. Ону мин тугун билбэккэ эрэ эппитим. Эн ити утары бааһына баар дии, бөһүөлэгин хааттаран хаал. Уҥуор өттүн ону онно дьоҥҥо сирдэ биэрдибит. Онно перестройка буолан эрэ, сэбиэскэй кэмҥэ олох фонд, земельный фонд диэн баар эбит. Ол олох чугаһаппат бааһынаны. Оттон ол перестройка кэмэ буолан доҕор, ол кини сөбүлэҥ ылан Хамаҕатта суол нөҥүө өттүгэр таххан ити төһөлөөх сыалай билиҥҥи эргэ Хамаҕаттатааҕар элбэх ыал онно олорор. Оннук. Онон бу Николай Петрович Габышев кэнники улахан халайааччы буолуохтаах этэ. Ону оттон киһи табыллардаах даҕаны, киһи бүдүрүйэрдээх даҕаны. Олох диэн олус жестокай, олус ыарахан. Дьэ уонна мин эһиэхэ этиэм этэ манна Петрова Матрена Васильевна диэн очалҕай да киһи этэ. Сүүрбэччэ отучча сыл устата райсовет председателин солбуйааччы маны барытын намы барытын дьаһайан олорбут. Бу интеллегин, бу билиитэ-көрүүтэ киэҥин. Ол курдук эмиэ уһулуччу интеллектээх Петр Ильин диэн баар этэ. Билигин манна залаҕа ону өйдүүр дьоннор бааллар дуо? Таллан бүрэн ырыппыт уһулуччулаах интеллектээх киһи. Тугу үлэлиир этэй? Холбос председателин тутууга солбуйааччы. Бэйэтэ били киһи таһымын Хаһан туттаһыҥҥа таҕыстаҕына бэйэтэ бэйэтин редакциялаан олох бэйэтэ бэйэтин быһан кээһэр. Эйчэкэбис диэн туттунан хаалар. Оннук дьоннор ити иккиэн иккиэн уһулуччулаах деятель буолар дьоннор ити бу манна Намҥа хаалан хаалбыт. Онон оннук дьон олох өйдүүр буолуҥ. Уонна уһулуччулаах ыччаттар тахсан иһэннэр олох быста ханалланан Герасим Герасимович Левин диэн доктор олох аан дойду таһымнаах учуонай. Олох бионча сааһыгар силлэн эрэн инсуллаан охтон хаалла. Слепцов Платон Алексеевич диэн эмиэ ити курдук саастаах хатырык Эмиэ эдэр сааһыгар олох улуу уһулуччаах ити ким Илья Винокуров туһунан киинэни көрбүккүн буолбат да ол онно эмиэ мистикалаах. Өлүөн биир-икки ый иннинэ интервью биэрбит. Ол интервьюну үтэрэн кээспиттэр. Онтон ити киинэ оҥоһуллаһыттаҕына ол хантан эрэ күөрэйэн кэлэн ити киинэҕэ киирэн наһаа үчүгэйдик ити киинэни киэргэттэ. Уонна бу Илья Винокуров баар наһаа улахан суолталаах киһи. Илья Винокуров курдук кырдьык туһугар бэйэтин олоҕун толугурбут киһи холобурунан Михаил Ефимович Николаев Штыров ким Егор Афанасьевич кэнники ол иһин биһи республиканы ити ити Илья Егорович холобура өрө тарта. Илья Егорович курдук принципиальнай дьоннор ол иһин биһи республикабыт республика буолла. Онон биһи Илья Егоровичка наһаа сүгүрүйүөх тустаах. Оттон Максим Аммосов хайдаҕый? Максим Аммосов республиканы промышленность баар буолуохтаах диэн урут олох эрдэ Бодойбо саха иһинэ ол гынан көмүс көстүбүтүгэр Иркутскайга биэрэн кэбиһэллэр. Онтон кини буоллаҕына революция кэмиттэн тута манна Алдаҥҥа көмүс баар буолуохтаах диэн Былыр оннук номохтор бааллар үһү диэн сурах хоту экспедиция оҥорон ити көмүс промышленноһын Алдаҥҥа арыйар буоллаҕа. Онтон бу республика барыта кыһыл көмүс кольцоҕа сытар эбит бүтүннүү. Көмүс саҕа элбэх туох да суох эбит республика. Дьэ итинник Максим Аммосов аны Баамы ол сэрии быдан иннинэ Баамы кут, наасыбыт куттаран рельсэтин оҥотторон чугаһатан истэ сэрии буолан хаалар. Онтон сэриигэ көтүрэн ыланнар антах иллэллэр. Уон онон бэлэм нациябынан ити туох Баам оҥоһуллубут. Оннук курдук уһулуччулаах салайааччы. Цементнэй завод, кирпичнэй завод кини былааннаабыта олох эрдэ. Биһи туох баар кэнэҕэски туох промышленностьпытын барытын өтө көрөн. Оннук олох гениальнай курдук уһулуччулаах проведениелаах салайааччы эбит. Мин этиэм этэ эһиэхэ чэ холобура Ити бүгүн Маарыын көрөн аһардым. Оҕолор үҥкүүлээбиттэрин. Хаһан эрэ манна Кириллова Роза Борисовна диэн баар этэ. Ити ансамбль аатырбыт ансамбль баар этэ биоһонус алтуон сылларга. Ол, ол, ол ансамблы тэрийэн Нам сирин культуратын олох өрө таппыт. Да, кини кулууп сэбиэдиссэйэ буолан уһун кэмҥэ үлэлээбитэ манна. Киниэхэ дьэ көмөлөһөн Христофоров Илья Львович диэн саастаах дьоннор баҕар өйдүүргүт буолуо үйэ хара. Барахсан иһэр аһыыр буолан баран одеколону ылан иһэн кээһэр киһитэ буоллаҕа. Ол буолан баран просто уһулуччу музыкант, уһулуччу билиниилээх, наһаа үчүгэйдик кини доҕуһуоллуур уонна биһи культурабытын, бу нам культуратын наһаа өрө таппыт киһи. Мин манна биирдэ көрөн турабын, ол музыкаҕа ньырачча сыһыана суох киһи. Ким Театр баяниһа Дураев диэн манна таххан. Ким туох музыкальный театр, опера и балета баяниһа. Доҕоор, аҕыйах аккорды тардаатын кытта просто киһи этэ аһыллан дьар кырдьар оннук музыкант этэ. Оо дьэ бараххан сэбэрэтэ гинэ маһат трагическай дьүһүннээх бу ити Дураевтар ким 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 ити Таллан Бүрө нэһилиэгэ ким кимий аа Бөтүҥ эмиэ Бөтүҥ Бөтүҥ киһитэ Дураев Дураев диэн манна партийнай үлэһит баатыр мин соседым Ити биир дьиэҕэ олорор. Ол олор оҕолоро эҥин барыта манна бааллар, сиэттэрэ баар буолуохтаах, аймахтаргыт манна аймахтара баар буолуохтаах. Ол дьэ Дураев уһулуччу да киһи. Итинник дьоннор бу оройуон историятын оҥороллор, доҕоор. Ол дьоннору умнан кээстэххитинэ, ол дьон суох курдук буолаллар. Онон туохтан да күндү бу өй-санаа. Киһи урут олорон ааспыт чаҕылхай дьоннору өйдөөһүнэ. Мин бүгүн наһаа элбэх үтүө тылы иһиттим. Дьиҥэр мин Хоччо тоһуоххаһан киһибин. Туохха даҕаны тугу да кэрэхсээбэт, тугу да сэргээбэт, тугу да сыаналаабат, туохха да наадыйбат, хайҕаан үүйэҕин туохха да кыһаммат киһибин. Ол гынан баран били төһө даҕаны халыҥ тириилээҕим иһин хайдах эрэ ис-испиттэн наһаа үчүгэйдик ылынным. Эһиги үтүө тылгытын миэхэ наһаа үчүгэй уонна мин этиэм этэ бу ыччаттарга бу эһиги Нам сиригэр уһулуччулаах интеллигенция толорбута манна. Ол дьоннор сыдьааттара эһиги наһаа улахан баайгыт буолар. Ити библиотека кинигэтин барытын хастыыта да аахпыт. Перечитывайдаабыт нууччалыы ыттахха. Ол көлүөнэлэр эһиги сиэттэрэ, хос сиэттэрэ олороҕут. Эһиги саамай баайгыт ол. Оттон аан дойдуга оннук ыччат суох. Аан дойду диэн ыраахтан көрдөххө килэйэн халайан олороллор. Дьиҥэр, дьаабы дьоннор аһаан-сиэн киһи сиргэниэх дьабарайданан сүөһү курдук, кыыл курдук дьоннор олох. Өй-санаа диэн туох да суох, тугу да кинигэни аахпатах, туох да интеллегэ суох дьон. Оттон эһиги дьоҥҥут буолла ити билигин кырдьан кыайан хаампат буолбут дьоннору атын хараххытынан көрүҥ оҕолор. Атын хараххытынан. Олох уһулуччулаах дьоннор уһулуччулаах көлү аан дойдуга итинник көлүөнэх олох үөскүү илик. Олох чуоккай мин этэбин. Аан дойду олох үөрэх суох. Ол ону билигин да итэҕэйбэттэр дьоннор. Ол гынан бу кэнники арыллан эрэр ол кинилэр хараҥалара, кинилэр олох олох буотун сайдыыта суохтара. Оттон биһиэнэ хайдахтаах курдук үрдүк культуралаах эбиппитий бии. Только биһи бэйэбит хаһан да ылаабаппыт. Бэйэбит киэнин тэпсэ биллэр эбиппит. Хаһан да ылаабаппыт. Онон эһиги аан бастаан ол кырдьаҕас дьоҥҥутун, баҕар баран хаалбыт дьоннору син биир дьоҥҥутуттан ыйыталаһыҥ, хайдах этэй, эбээ хайдах этэй, эһэ хайдах этэй диэн ыйыталаһыҥ эһиги дьоҥҥутуттан ким эрэ билэр киһи баар буоллаҕына, ханнык кинигэлэри ааҕар этэй диэн ыйыталаһыҥ. Дьэ, интеллектуальнай диэн олох буолатын атын. Оттон өй-санаа өттүнэн эн баһыттарар буоллаххына бүттэ. Олох туох да карьера тахсыбат. Туох да сайдыы суох. Өй-санаа эһиги наследниктара буолаҕыт. Ону иҥэриннэххитинэ любой карьера эһиэхэ баар буолар. Научнай даҕаны, бу олоххо даҕаны салайар да үлэҕэ бүтүннүүтүгэр. Онон бу аҕа көлүөнэни, кырдьаҕас көлүөнэни саҕалыыр хараххытынан көрөргүтүгэр ыҥырабын. Чэ уонна доҕоттор мин эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй дик ыҥыран мин сүрэҕэлдьии үрэҕэлии кэлбитим. Халлаан киһитэ эбэбин. Истибэппэр эттэххэ. Ону дьоҥҥо этимэ. Билигин өйдөөн санаан ылыахын уонна миин кытта бииргэ буолан бу Валерий Ноев суруйан ааспыт наследиетыттан току-току ньээм-ньээм диэн ырыаны ыллаһаргыт буоллар олус үчүгэй буолла этэ. Бардыбыт ыллаатыбыт. Николай Алексеевичка бу биһиги коллективпыт эн үөрэннээҕин айар доҕорун Николай Михайлович Рыкунов аатын сүгэр библиотека коллективын тэрийиитинэн эссе конкурсун ыыппыппыт. Ол хомуурунньугун бэлэхтиирбин көҥүллээтим. Ону үчүгэй баатык дьиэҕэр ааҕар, сэргэхсийэр, айар үлэҕэр күүс-көмө эйиэхэ бу алгыс тыла кинигэ буоллун диэн бэлэхпитин уунабыт көҥүллэр. Эҥсиэли хаһыат редакцията бу эмиэ бэйэтин бэчээттэммит хаһыатыгар эн тускунан бу ыстатыйа улахан ыстатыйа таһаарда, норуот дууһатын арыйар талааннаах суруйааччы диэн балаһатын бу Мария Петрова суруйан бэчээттэтэн таһаарбытын бэлэхтиибит. Уонна Захар Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын бу иһинэн ыытыллыбыт Эн ааккар Эн ааккын үйэтитэр конкурсу тэрийбит тэрилтэ кыайыылаахтарын наҕараадаларга манна сыанаҕа ыҥырабыт. Бэйэн көрбүтүн Алексей Семенович Афанасьев ол оскуола салайааччыта. Нам дьоно сэргэтэ Вассаллаах Николай Алексеевич. Басатан туратын биһи эйигин сүгүрүйэн тураммыт бу эттон бес сааскын толбуй билигин дьиистиҥ диэтэбит. Бу Захарин Кураватынан Намнааҕы оскуолатын коллективын аатыттан, төрөппүттэрин, оҕолорун ааттарыттан бу улахан оскуола манна хас нэһилиэккэ филиаллаахпыт. Оттон бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиги кыттаммыт астынан турабыт. Ол курдуктан бу Николай Алексеевич айымньыларыгар аналлаах бу оҕолор бэйэлэрин көрүүлэринэн уруһуй бөҕө оҥорбуттарын фойеҕа көрбүккүт буолуо. Ол түмүгүнэн Николай бэйэтэ лично көрөн баран бу сыаналаан талан үлэлээх бу хаамыш үлэлэтин икки үлэ бир өттүнэн балаана бу именно художественный класска үөрэнэр оҕолор үлэлэрэ уонна ол таһынан бу орто оскуола үөрэнээччилэр эмиэ кытыннылар. Иннигин элбэх үлэ турда. Уна икки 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 көрүҥү көрдүбүт. Онон бу хаамыш үлэ диэн бу көрүлүр бэйэтэ нөһүс талбыт маннык үчүгэй пейзаж Кыайыылаах буолар уонна аахтара буоллаҕына Олеся Никифорова хатын эрэ художественный кылааһын филиалга художественный кылааһын үөрэнээччитэ. Баҕаста Олеся Тарасовна Эҕэрдэлиибит Олеся. Оннотон бүүлэни биһиги Николай Алексеевичка бүгүнкү күнү бэлиэтээммит бэлэх туттарар Николай Алексеевичка бэйэтин маны Онтон манна орто оскуола оҕолоругар эмиэ наһаа үчүгэй уруһуйдар тахсыбыттар. Ол иһин бу Хатыныры орто оскуола эмиэ Винокурова ким Виола диэн Моникаса Ону ана добрасиста бар, онуха ону туттарабыт. Анатолий Николаевичка бүгүн туһанан түгэнэ туһанан инникөтө биһи доруобуйаны главное онтон өссө даҕаны элбэх айымньы тахса турдун биһи баҕа санаа тиэрдэбит. Жол соргуну. Эҕэрдэлиир Николай Протопопов бар дьоммор алгыһым. Антон, Мичээрэр кэтиттим ыраас санааны Тартар буоллум Арым этэ бардам барарыы Дьоллоох ыраас халлааны Баҕарым этэ бардам барарыы Дьоллоох ыраас халлааны. Махтал, ытыктабыллаах Николай Алексеевич. Эйиэхэ бу күнү-дьылы аахсыбакка биһи улууспутугар кэлэн ыалдьыттаан кэлбиккэр итии истиҥ махталбытын тириэрдэбит. Уонна баҕарабыт күн-дьыл үксүөн билиммэккэ баҕа санаан туола турарыгар айар үлэн инникитин даҕаны аргыстаһа турдун, чиргэл буол, доруобай буол уонна биһигини кытары этэҥҥэ сырыт. Махтал, Николай Алексеевич.